Effektiv am Ganze 26 Spiller elo schlussendlech, déi sech ugemellt hunn. Et waren der elo déi eng oder aner, déi sech ofgemellt schonn hunn, kuerz virdrunner. An ech kréie grad gesot, de Stream geet leider nach ëmmer net. Nach ëmmer net, ok. Nee. Ech hunn hei awer elo een op. Kucken eng Kéier. Lo geet en. Si mer lo live? Ok. Een eng Kéier confirméieren. Ja, dat ass natierlech e klengen voilà. Delay am Stream, ne? Also So, oppassen lo si mer drop, lo si mer online, dat hu mer geléist. Ok, perfekt. Just grad duebel. Also eng Kéier gréisse mir iech hei, ähm, eng Kéier den Intro, dee mer lo gemeet hunn. Äh, mir maache lo fir d'éischt, also dat Ganzt geet um 8 Auer lass, éier et mer lo awer ufänken um 8 ginn d'Leit nach geseedet. Ähm, ech denken, du bass lo schonn am, voilà, am Randomizer. Genau. Mir hunn am Ganze 6 Hosten. Déi 6 Hoste gi lo als éischt emol an hir Räim plazéiert. An ech Genau. géif dech lo scho bieden, déi 3 éischt mat de Positioun 1 bis 3 lo ze preparéieren. Ok, ma dann drécken ech lo mol op Randomize fir den Jas, fir Yasin, de Sam an d'Mayonetta ze seeden. Sou, Mayonetta's Room 1. Ok, dat droen ech dann an. Also dir wäert elo gläich och den Excel-Sheet dann gesinn, wou mer dat elo androen. Nummer 2 ass de Sam. Jo. An Nummer 3 ass d'Yasmin. An der Rei, dat ass dann agedro. An da maache mer dann déi zwee, déi 3 weider Hosts, déi mer Genau, hunn. Wéi gesot, do déi hu mer. heite wäerten elo de Raum, wéi soll ech soen, 1 bis 3 Hosten direkt elo Äh, um 8 Auer an genau. duerno elo déi elo eben dru kommen, Host 4, 5, 6, déi Räim si fir si. Voilà, do Kannst hu mer lassleeën. dann de Kakpu, de Kiwibong an de Joselatzki an déi gi verdeelt op folgend Räim, Kakpu ass eent, Jo. Kiwibong ass zwee a Joselatzki geet op dräi. Et voilà, domadder wären d'Hosts elo geseedet. Ech gi just eng Kéier der Propos man, Eric, dass du de Leit d'Dokument weis, wéi mir déi elo agedroe hu kuerz. Äh, jop, dat kann ech gäre man. Ee Moment, ech sprang mer hei eriwwer. Sou, déi sinn natierlech elo hei agedro ginn an déi sinn halt op hir eenzel Räim elo verdeelt ginn. Hei hu mer de Raum eent, deen da mam Kakbu hei a mam Hostspiller start, Raum zwee mam Kiwibong, Raum 3 mam Joselatzki. An ënnen hu mer Raum 4 Sam, Raum 5 Mayonetta a Raum 6 Yassen. Also fir iech ze erklären, d'Hosts gi lo agedroen, Dir hutt ëmmer déi zweet Reischen, dat sinn déi Spiller, déi dee Raum net hosten. Dat geet leider net direkt automatesch, mee dir gesitt op wat elo op iech duerkënnt. Elo geet eben drëms, all déi Nimm wou Spiller esou an esou drop steet, déi kréie lo och nach hir Nimm ugewisen, wéi gesot. An dann geet de ganze Spaass hei lass. Dir hutt elo gesi vläit schonn am éischte Raum, am Raum eent misst de Marionetta elo scho bei iech drastoen. Kanns du mer dat eng Kéier kuerz konfirméieren, ob Nee, do bei kann dir ech, ass leider net de Fall. An der Ronn eent, Raum eent hu mer, ah dach, als Host Marionetta, dach, dach, elo gesinn ech et. Voilà, dach, Okay. déi misst elo, ech sinn déi leider am gaang nach manuell anzedroen, dat dauert elo e bëssen. Mee Dann. da gesitt Dir eben elo de System och, ween wéini hoste wäert. An um spéitstens um hallwer 8 ass dat Ganzt hei dann och fir Iech preparéiert an och d'Hosts kréien dat en détail gesot. Et geet eben elo drëms, fir Iech hei kloer ze weisen, dat mer dat zimlech neutral opgebaut hunn. Et gëtt alles randomized, dat kee ka soen, deen an dee wären do bewosst dragesat ginn. Déi 6 Leit, déi mer elo virgesat hunn hei, déi hunn eben sech als Host gemellt an hunn eben dann d'Méiglechkeet, als éischt hei ze stoen. Ouni si giff der haut guer net spillen, giff ech soen, Eric. Yes, genau. Sou, du sees mer wa mer fäerdeg si mam Androen, da kënne mer nämlech op déi reschtlech Spiller kommen, déi sech all ugemellt hunn. Mir hunn der iwwer 20 Stéck en Owend, déi hei sech ëm dee Plaz eent do rangen. Natierlech trëfft net jiddereen op jiddereen, mee wéi gesot, et ass sou eng Art Königsklasse, sech an engem FFA ze beweisen. An ech denken, do ass e ganz gudde Filter derbäi, wou een op divers Stäerkten a Schwächten wäert stoussen. An dat ka ganz interessant sinn. Um 8 geet dat Ganzt un. Also wann de Poll lo hei alles riwwer ass an mer wësse wee géint wee spillt, gi mer an eng kleng Paus an da gesi mer eis um 8 hei an dann hu mer e puer Streamer, déi eis natierlech d'Bild zouschécken an dat wäerte mer dann natierlech kommentéieren, de Ben an ech. Mir spillen natierlech den Owend net mat, mee mir kucken eis dann e bëssen un, wat dann d'Leit an hiren eenzele Räim esou maachen. Ech denke mir kënnen eis, kënnen Äech dat hei ganz flott esou presentéieren an mer si warscheinlech och gespaant, wéi dat dann schlussendlech ausgeet. Sinn natierlech och vill nei Spiller derbäi, natierlech och vill Spiller, déi mat Competitive Mario Kart scho méi laang. Jo, méi laang dra sinn. A mol kucken, ob do nach en Underdog sech erausfiltere kann oder ob déi üblech Gesiichter sech op den Top-Plaze plazéieren. Ass wéi gesot ee vun deenen vun 3 grousse Qualifiers. Dat heescht, wann dës elo e bësse schif geet, ass dat mol nach net de Schluss. Schlussendlech geet et halt drëms, eng Nationalekipp ze bauen, déi dann och un d'Weltmeeschterschaft, jo, geet an do fir eis spillt. Voilà, du sees et ganz gutt. Also mir spillen am Ganzen, déi 3 Qualifiers zesummegerechent, 72 Courssen hu mer um Programm fir Iech. Dat heescht, wann eng Course eng Kéier schif geet, da ass näischt geschitt. Mir hunn wierklech do de Maximum, dee mer kënne eraushuelen, jeeweils zwee, zwou Stonnen, dat heescht am Ganze 6 Stonnen, déi mer spillen. Een Qualifier dauert ëmmer zwou Stonnen, mir hunn der 3 Stéck. Dir hutt genuch ze spillen an, wéi den Eric et elo gesot huet, et si vill bekannte Gesiichter dobäi. Et sinn awer och kann ee bal soen, 30 Prozent nei Gesiichter dobäi, wou mir och interesséiert dru sinn, wéi déi sech schloen, déi eben dat hei sech entdeckt hunn. An et geet eben drëms, déi 12 Bescht aus dem Land ze fannen, déi dann am Juni, ass et, fir Lëtzebuerg kënnen beim World Cup deelhuelen. Sou, ech hunn nach ee Friendcode eriwwer ze kopéieren, respektiv zwee, mee du kéints schonn eng Kéier elo erklären, wat elo geschitt, déi lescht Kéier, wou s du elo randomize géifs. An der Zäit sinn ech hei duerch. Also, wéi gesot, mir hunn elo eng Lëscht vu Spiller hei, déi sech ugemellt hunn, awer elo sech net bereetgestallt hunn ze hosten. Dat heescht, déi Leit si elo hei an deem Randomizer-Bracket dran a gi elo iwwer op déi eenzel Räim, wou elo schonn Hosts festgeluecht gi sinn, verdeelt. Mir maachen dat natierlech mat engem Randomizer, well mer guer kee Seed an esou näischt hunn, ne. Dat gëtt halt alles per Zoufall elo entscheet an do stoussen halt dann divers Leit op divers Leit. Wéi gesot, net jidderee spillt géint jiddereen, mee ech denken, dat ass déi bescht Method, wéi mer kënnen e bëssen eppes fuerdere vun de Spiller an wéi si sech och beweise kënnen. Sou, mir hunn hei zum Beispill den Ziege 03, de Marlon, de Spotfire, Francis, Sauria, Robo, Toshiko, Cerberus, Luoka, DJ Le Petit, Ricky, Aberteri, Lammi, Lars, Big Carmelo, Petz, Maxi, denken ech soll dat sinn, Juju an Green Snowdog, GSD. Déi Leit gi lo op den op déi eenzel Räim, wann de Ben mer seet, dass se prett ass, verdeelt. Dann drécken ech op Randomizer an dann hu mer eis Startplazen. Déi do Reiefolg wéi wéi d'Leit sech och ugemellt hunn, chronologesch, a mir maache lo, kanns de eben maachen de Randomizer an dir gitt da lo Positioune 7 bis 25 eragemoved an dëse Bracket respektiv an dës Gruppéierung vun de Räim. Du kanns lassleeën, Eric. Ok, dann dréck ech lo op Randomize. Voilà, do hu mer eis Lëscht. Nummer eent ass de Lars. Jo. Nummer zwee ass den DJ Le Petit. Jo. Nummer 3 ass de Lanmi. Ass agedro. 4 ass d'Ziege 03. Voilà, déi gi mir herno jo och dann direkt déi éischt Ronn eis ukucken. 5 ass Toshigo. Ass agedroen. 6 ass Big Carmelo. Ass alles kleng geschriwwen gewiescht, ne? Jo, genau, genau, alles kleng. Voilà. Ass agedroen. 7 ass Francis. Ass och dran. 8 ass Ricky. Dran. Nummer 9 ass Zerbi Dark. Ass dran. 10 ass Marlon. Äh, Morlan, pardon. Ech hu mech do Morlan, vergiss. ja, Ja, ech ja. hunn och, das Morlan, das agedroen, ja. Ähm, 11 ass Maxi. Also net MRXI. Ja, äh, M, ja, Mister XC Misst oder. Maxi sinn, voilà, Mister XC, mir froen den herno no, wa mer Zäit hunn. 12 ass Robo. De Robo, ja. 13 ass Saurier. 14 ass Ja. GSD, also den Snowdog. Ja, ass och dran. 15 ass Petz. Ass dran. 16 ass Spotfire. Yes. Äh, 17 ass dann den X Luoka. Jo. Ähm, 18 ass Juju. Jo. An 19 ass A Battery, AA Battery. Voilà, ech hoffen, mir missten der elo se all hunn. Oder hues de nach ee weidere elo an der Nee, dat Lëscht? waren se all. An Voilà, dat waren se all. Ech kucken eng Kéier just séier d'Nimm driwwer. Et misst awer esou och alles. Gewiescht sinn. Also, ech hoffe elo, d'Batterien hutt Der geluede vun Är Controlleren, also Dir hutt se eropgelueden. Dir hutt elo d'Lëschten, déi Der hei gesitt um Team dann, wann en iergendkéier eriwwer switcht. Genau. Ech denken, mir maachen do nach e Screenshot an dann während der Paus lo loossen ech déi um Screen nach weisen, da kënnt der Äech prett maachen fir op déi eenzel Leit, ausser du posts dat de Leit lo an der Paus. Voilà, ech géif elo am Discord de Leit et posten. D'Hosts ginn och eng Kéier vu mir kontaktéiert, datt déi an déi Leit an hirem Raum hunn, datt se eng Aart Checklist hunn. Um Punkt 8 gesi mer eis hei zréck, respektiv vläicht eng, zwou Minutte virdrun, datt mer en Intro maache mam Ziege 03, dee mer iech dann hei presentéiere wäerten. Dat ass och direkt den éischte Raum, deen dat Ganzt streame wäert. An ech mengen, mir hunn iech elo ebe presentéiert, wéi dat Ganzt hei ausgesäit, eise Format, wéi dir iwwerhaapt an déi Lobbys erakommt. Dat mer eis elo an d'Paus giffen hei verabschieden. Mir hunn e bëssen eppes presentéiert fir, preparéiert fir iech déi 45 Minutten hei ëmzekréien, soen ech emol. Genau. Dat kann den Eric lech nach erklären an ech fir mäin Deel bekëmmere mech elo drëms fir d'Leit nach eng Kéier hei um Discord-Channel vun Team Lëtzebuerg ze encadréieren. Genau, ech soen dann mol direkt un dëser Stell Merci un d'LESEF an un de Reservoir Games, déi dat Ganzt e bëssen ënnerstëtzen. An jo, wéi gesot, ech hunn Iech e klenge Pausebildschirm mat engem Counter an esou, dat heescht, Et brennt nach näischt, dir kënnt elo nach Gedrénks, whatever, siche goen, Äech virbereeden an da gesi mer eis um Punkt 8 erëm zréck mat spannenden FFA-Matcher a Mario Kart 8 Deluxe. Bis gläich dann an enger klenger Stënnchen. An do si mer dann mat der éischter Ronn Mario Kart 8 Deluxe. An Ben, mir kucken haut dem Zege seng Perspektiv un. Mir gesinn de Raum ass scho bal op, also bal gefëllt. Voilà, den Zege 03 spillt am éischte Raum vun insgesamt 9 Räim, déi mer den Owend wäerten hunn. Jo, no enger éischter Seance wäerten et 3 Räim sinn, déi simultan wäerte spillen an zesumme wäerten 120 Leit do dra sinn. Mir hunn am éischte Raum dann déi meeschte Leit, et ass ëmmer eng ongeroden Zuel, déi mer do hunn. Hei ass dann de Mayonetta ass den Host, et spillt och mat de Kakpu, Lars an et si genau 3, déi mir haut hir erwähnt hunn, de Francis, Morlan, Sauria, Spotfire an d'A-Batterie, déi mat dobäi ass. Vun dohier si mer gespaant, wéi dat Ganzt elo hei oflafe wäert. Et kann een ebe soen, Signal 3 vum Niveau hier ee Spiller, dee bei Team Lëtzebuerg och an der Ekipp matspillt, huet vill déi lescht Zäit geléiert, ass zënter September, Oktober an der Ekipp réischt mat dobäi souzesoen. Vum Niveau hier kënne mer eis hei vill erwaarden, fir ëm do nozekucken. Genau. Ech weess elo net, wéi d'Qualitéit op YouTube riwwerkënnt. Dat ka sinn, dass se vläicht e bë net ganz schaarf ass, dat hänkt awer elo vum Stream of, deen huet och leider net déi beschte Qualitéit, mee ech denken dat stéiert keen. Mario Kart ass e relativ einfacht Spill an mir halen Äech natierlech konstant um Courant wat dann um Feld grad geschitt. Ech denken do wäerten net all ze vill Froen opkommen. An selbstverständlech jo kënne mer natierlech och nëmmen aus enger Perspektiv kommentéieren. Dat heescht, mir wëssen elo net, wann vir, also wann den Zig elo zréckfält, wat da vir geschitt an ëmgedréint, wann den Zig ganz vir ass, kënne mer eis natierlech schwiereg soen, wat hanne geschitt. Also dat ass natierlech och eng interessant Saach, wéi Mario Kart kommentéiert. Ass och e bëssen anescht wéi an anere Spiller. Quasi och eist Debut an mam Kommentéiere vu Mario Kart, ne Ben? Voilà, mir hate jo jorelaang ëmmer och ëmmer selwer gespillt. Mëttlerweil hu mir eng Situatioun hei am Land, dat et vill méi Spiller ginn an mir kucken dat hei fir iech haut anstänneg ze presentéieren, iech bëssen d'Leit ze presentéieren, ween schonn méi laang an der Zeen dran ass. Et sinn och vill nei Gesiichter, wéi gesot, dobäi, déi mer och haut kënnen eng Kéier erliewen, wou mer och vläicht selwer iwwerrascht wäerte sinn, wéi déi drop sinn. An ech si gespaant. Hei schéngt elo d'Lobby scho quasi komplett ze sinn, wann ech eng Kéier esou iwwer d'Nimm 1, 2, kucken. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ass dat net eng Lobby vun 10 Leit? Also hei missten 9 Leit och an der 9 Lobby Leit, okay, da effektiv dra stëmmt sinn. et, jo. Okay, tipptopp. Mir haten am Ganze 27 Umellungen, dovun hunn der zwee sech virun 6 respektiv 7 Auer nach ofgemellt. Also et si 25 Fuerer, déi haut do sinn. Mir hu elo eng Lobby mat 9 Leit an dann och zweemol eng Lobby mat 8 Leit, soudatt mir insgesamt 25 Fuerer haut encadréieren a 25 Fuerer, déi ah, okay, ja. probéieren hir Punkten ze maachen, fir herno an d'Top 12 eranzekommen, fir d'Lännermatcher fir de World Cup kënnen ze spillen. Yes. Jo, mir waarden elo nëmmen nach op den Host, deen dat Ganzt start. Um 20 Auer 5 ass dann offizielle Start. De Raum ass voll. Normalerweis kënnen d'Leit sou lues lassleeën. Mir spillen, dat hat mer nach guer net gesot, fir déi Leit, déi elo net wëssen, wat Mario Kart genau ass, mir spillen natierlech an der am Hubraumklasse 150 CCM. Dat ass souzesoen déi gängegst. Et gëtt zwar nach eng driwwer, den 200er, mee déi gëtt halt vu der Community elo net sou direkt berücksichtegt. Also 150 ass dann awer, denken ech mol, d'Königsklasse. Wann ee sou d'Verhältnis kucks, also d'Majoritéit ass wierklech, se spillen 150 Kubik. Et ginn och eng Partie Leit, déi probéieren 200 Kubik ze fueren. Hei am Land hu mer elo keng Ekipp, déi drop spezialiséiert ass. Wéi gesot, de World Cup ass d'Standardklass 150 Kubik. Dat geet fir eis Verhältnisser, soen ech och mol am Geck, duer. Dat anert ass eng Klass fir sech, kann och eng Kéier sech ukucken, mee no, wéi s de gesot hues, 150 Kubik ass och schonn eng grouss Saach, d'Vitess drop. Och vill Action wäert mer elo gesinn mat den Items. Deen oder anere wäert e bësse vläicht erféieren, wann en d'Items do hin an hier fléie gesäit, elo on camera, on stream. Ech mengen, mir sinn et och gewinnt aus de Matcher, et wäert net ohne sinn. Jo, genau. Mir wäerte warscheinlech e puer ganz onfair Momenter erliewen. Mee dat ass halt bei Mario Kart, denken ech, ganz üblech. A mol kucken, ween dann vun der Red Shell getraff gëtt a wee schlussendlech Blue, Blue Shell zitt oder se vläicht dodgt. Ja, ginn natierlech eng ganz Rei Game Mechanics, déi mer natierlech och ab und zu missten erklären. Mol kucken, wéi oft dat virkënnt. An do gëtt schonn déi éischt Streckenwahl gewielt. Also d'Rennen ass lo offiziell un. 8 Coursse gi gefuer fir déi éischt Ronn an natierlech ka jidderee seng Streck wielen, wéi en dat gär wëll fueren. Jo, hei wielt natierlech den Zoufall, wéi eng Streck dru kënnt. Du hues et richteg gesot, jiddweree ka seng Strecke wielen, déi e wëllt. Muss een awer oppassen, an deenen 8 Courssen, déi mer elo mateneen hei fueren, däerf keng Streck eng zweete Kéier dru kommen. Eenzeg Ausnam, d'huet ee random gewielt. Voilà, ech mengen, do kënne mer de Leit eben hei presentéieren, wat fir eng Streck et ass an et geet och mat der Streck hei gläich lass, déi mer alleguerte kennen, déi éischt vum Spill. Sou, dann gesäit een natierlech och vill Waluigien um Terrain. Déi schwéierst Charaktere sinn natierlech och déi bescht. Et ginn zwar Ausnamen, et gi Spiller op der Welt, déi mat méi klenge Charakteren och ganz gutt Resultater heemfueren, mee gängeg ass awer, denken ech mol, Waluigi, Morton, Wario a Rosalina. Sou, d'Si ginn natierlech mat engem ganz schlechte Start, bleift elo op der Plaz 7 a gëtt och hei vun der Red direkt getraff an fält natierlech op déi lescht Plaz zeréck, Nummer 9, zesumme mat Mayonetta a Lars. Muss natierlech soen, Marquardt Stadium, dat ass eng Streck, wou en och e Comeback ka maachen. Et ginn aner Strecken, wann s du eng Kéier ofgeschoss gëss, dann hues de et schwiereg, fir wat bäizekommen. Mir gesinn et elo direkt hei, wou en do de Shortcut virum Zil wäert huelen. An hei virun der Zillinn no der éischter Ronn nach scho vill Action. Also déi drëtt Ronn gëtt warscheinlech eekleg an ech hoffen mir wäerten hei e bëssen Action gesinn, dat d'Leit mol mierken wat do fir kleng Momenter d'Punkte kënnen entscheeden. Genau. Ganz vir och mat bäi de Kakbu, ee vun deenen eelste Spiller denken ech mol am Land, also vun der Erfahrung hier an och natierlech extrem gudde Fuerer. An mir hunn och vill Leit vun TL gesinn ech hei am Raum. An och e puer Underdogs, also Leit, wou mer elo net genau wësse wou sti se. Mol kucke wou se sech schloen, wéi se hei duerchkommen. Lars do zum Beispill ganz vir. An och d'Feld bleift zimmlech enk beieneen. Et ass een zeréckgefall, kënnt awer och erëm no. Also wéi gesot, do huet sech nach keen gruppéiert oder e bëssen no vir geschafft. Ganz enkt Feld, dat do gëtt wierklech ganz, ganz eekleg elo. All Feeler wäerten elo entscheeden. Mir gesi elo hei zwee, déi sech e bëssen ofgesat hunn hei déi lescht Kéieren, déi mer elo gläich gesinn. Natierlech ganz interessant, Marionette natierlech mat kengem Backspam hei, wëll natierlech seng éischt Positioun hale mam Dodge an Ziege profitéiert natierlech dovun. An fiert dat och lo net heem, gëtt nach vu Spotfire do iwwerholl. Ganz eekleg duerch d'Kéier komm mat engem Schroom. An do hu mer eis éischt Resultater. Ech huelen Äech just do d'Logo ewech, well ech gesinn, dat ass e bëssen am Wee. Voilà, mir hunn, du hues et gesot, och e Marionette an och en Ziege hunn do ganz defensiv gespillt, wollten einfach hiert eent an zweet Plaz iergendwéi save fir iwwer d'Zillinn ze bréngen. De Spotfire nach lénkser Hand mat de Shrooms komm, huet dann och déi zweet Plaz gemeet an och wichteg Punkten do gemeet. Mee wéi der et gesitt, et war elo vläit nach eng roueg lescht Meter Course souzesoen. Dat doten ka ganz aneschters ausginn, mee dat do war safe gespillt, sief vum Marionette, sief vum Ziege 03. Se wollten einfach hir Plaz fir saven, se hu sech déi erausgespillt duerch andeems se Cuts gemeet hunn. Mir hunn e Kackbuff virdru gesinn, hat probéiert och virzefueren, huet et awer leider net gepackt herno. An awer, et geet virun, et ass elo eng Course, déi vläit fir verschidde Leit méi schlecht gelaf ass, mee déi éischt Punkten an dëser Lobby si scho verdeelt. Genau, dat ass natierlech den Hoke bei der Saach. FFA heescht natierlech jidderee géint jiddereen. Dat heescht och d'Topspiller mussen natierlech géint an dësem Fall 8 aner Fuerer ukommen. An dat ass natierlech och net fir esou Leit eng einfach Aufgab, mee hunn natierlech de Virdeel, dass se d'Streck vläicht besser kennen. Gutt gespillt hei awer un Spotfire, Ziege an Mayonetta, déi sech hei konnten duerchdréien. Sou, elo spille mer Reebou Rot. Regenbogen Boulevard op Däitsch, och eng ganz Remake-méisseg schéi gemeet. Déi meescht kennen se mengen ech vun der SNES, misst dat heiten och déi sinn. Deemools vläit net elo sou massiv an de Faarwen, sou grafikméisseg opgebaut. Ech mengen deen een oder aneren huet d'SNES-Zäite gutt gespillt. Mir gesi lo hei och versicht direkt de Marionetta do ofzeschéissen mat Green Snipes, ganz offensiv elo probéiert. Vir gesi mer de Kakpu, deen awer elo wëll erëm d'Muecht wëllt hei huelen. Du hues et ugedeit. Dee sëtzt sech hei e bëssen duerch. Spiller, ja. Dee léisst dat do net op sech sëtzen, dat déi éischt Course net sou gutt fir e gelaf ass. Dat sinn Spiller, déi sech lo bësse vläit selwer och ënner Drock setzen, wëll se einfach hei dat Turnéier fir sech wëllen och behaapten an einfach am Land wëlle weisen, kuck, ech ginn och eleng eens an net wann ech enger Ekipp herno spillen, dat ech vun aneren ofhängeg sinn. Ja, genau. Oh, elo den Ziege hei mat den Dräier Rats. Muss si natierlech schlau benotzen. Schéisst se zweem, eemol verschoss, eemol ass een drop gerannt an eemol de Lars getraff. Huet sech also eng Positioun hei gesaved. Battery iwwerhëlt awer direkt erëm mat Triple Shrooms. Jo, déi Green Shells sinn e bëssen dernieft gaang. Den Ënnerscheed zwëschent Red Shells a Green Shells sinn natierlech folgend, Greens ginn einfach riitaus wann een se schmäisst a prallen dann halt of an déi Direktioun wou se halt hinprallen. An déi rout déi zilen den nächste Spiller halt un. Kann een natierlech och dodgen mat Stären an desweiteren vun Items wou déi Muschelen dann een skippen. Eng Mechanik déi mengen ech an dësem Deel nei bäikomm ass. Sou Kakbu kritt och lo eng Blue do. Ja déi mécht awer net méi vill aus. Do hat den Ziege net vill Chance mat der Blue Shell, hat en déi esou säitlech do getraff huet. Se war guer net fir hien definéiert, mee dat ass eben déi Blue Shells an dësem Spill. Se sinn ëmmer um Buedem, se kënnen och Leit aus dem Feld treffen an hei gesi mer dann de Kakbu äntwert direkt mat enger éischter Plaz. Mayonetta verteidegt sech gutt op der zweeter respektiv drëtter Plaz. A fir den Ziege, do huet een et gesinn, den Hit vun der Blue Shell, déi en och nach plus erofgehäit huet, dat kascht dech hei ganz vill op där Streck. Ganz sauere Moment do nozekucken. Mee dat ass leider d'Spill och, wou een heiansdo dann op ganz klengen Ecker net vill ka maachen, wann déi Blue Shell do geflu kënnt. Genau. Also net wéi et soss ëmmer gewinnt war, eng Blue Shell, déi net nëmmen den éischten ofschéisse kann an deem hei Spill, mee och dat ganzt Feld kann eng Kéier opraumen. Genau. Natierlech huet och jidderee bei der Streckenwahl seng eege Strategie. Déi, déi méi zréckfalen, hunn vläicht eng Streck, wou ee méi einfach erëm no vir ka kommen an anerer fueren vläicht hir Liblingsstreck a ganz anerer fuere vläicht Strecke, wou ee sech ganz gutt eraushiewe kann, wann ee Pole Position huet. Mir fueren awer elo eng, déi éischter dofir do ass, fir datt déi hënnescht Reie méi Chancen hunn, no vir ze kommen. Voilà, GBA Mario Piste 3, eng Streck, wou villes méiglech ass. Mir wäerten och vläicht elo gesinn, deen een oder aner wäert elo hei am Ufank scho stoe bleiwen. Ja, ganz interessant Taktik. Jo, déi hu sech natierlech net verfuer, mee dat ass natierlech eppes, wat am Competitive Mario Kart méi üblech ass wéi heiansdo am Online-Fueren. Et geet ee sech natierlech ganz gutt Items heihinner sichen op déi lescht Plaz a wëll dann natierlech an der leschter Ronn alles ginn, fir déi klengste Streck ze fueren an dat kann ganz déidlech enden. Also ee ganz gudden Bagger kann hei easy Top Position kréien. Voilà, dir gesitt eben elo, den Ziege 03 huet sech 10 Mënze gekroopt. Dat ass och eppes Wichteges an dem Spill, dat vill Leit ëmmer vergiessen, Dir musst är Coins einfach op de Maximum kréien an ass am Gaang lues awer sécher sech hei no vir ze schaffen. Dir gesitt och de Spotfire virdrun e Feelstart gemaach, ass och elo schonn op der Positioun 4. Also eng Streck, wou du vläit net ëmmer belount gëss, wann s de ëmmer vir fiers, mee wierklech dech mat den Items da méi clever uleeë muss. Genau, dat mécht dat Ganzt och nach vill méi interessant. Also Mario Kart op Competitive Niveau ass halt extrem deep. Do ginn et etlech vu Strategien, Tricker, wéi s de och schonn ugeschwat hues, dat mat de Mënz, eppes wat am Fong ganz banal ass, mee vu ville Leit halt komplett ignoréiert gëtt. An Ziege mécht sech lo gutt. Fënnefte Plaz an lescht Ronn. Wann en lo nach dat eent oder anert gutt Item zitt an net ze vill Pech mat de Géigner huet, dann kann dat natierlech Plaz eent ginn. Sou, dofir huet ee lo schlecht erkannt, war dat eng Hupe vum Lars oder? Nee, dat war einfach eng Red Shell. Morlan och nach mat enger Red, do kënnt een natierlech schwiereg laanscht. Do ass eng Feierblumm am Spill, awer d'Ziege fält halt zeréck, well déi aner alleguer mat Shrooms laanscht shroomen iwwert déi Infield-Streck do. Jo, ka sech awer fënnefte Plaz hei sécheren. Do och ganz schued fir de Morlan, dee vum Francis virun der Zillinn nach do geholl ginn ass, soss wär deen och nach Véierte gewiescht. Et huet een awer gesinn, de Kakpu vir gefuer, keng Blue Shell komm, déi Chance huet en och eng Kéier. Et ass méiglech, et ass eng Streck, wou et ëmmer erëm kann geschéien, dat et och fir déi éischt kéint awer klappen. Mee hei hu mer et elo gesinn, firwat ass et geschitt, well einfach d'Mëttelfeld sech selwer do permanent ausenee geholl huet an déi éischt konnte fortfueren. Genau. So, elo entscheet sech den Ziege fir eng bësse méi schwiereg Streck, Bowser's Festung. Äh, ech mengen den Ziege huet an senger Lafzäit äh, zimmlech vill Erfolleg op der Streck gehat. Jeweils ähm, ja, mam Ziege am Team ass die Streck méi oft gefuer ginn. Äh, ass wahrscheinlech lo fir e bëssen rëm Punkten ze gewannen. Mee mir fueren Excitebike, also eng Streck, déi relativ monoton ass. Dat ass halt nëmmen e Krees. Ähm, ass awer och ganz interessant, well op de Säiten déi schnellste Streck ass. Dat heescht, Leit mat Shrooms äh, kënnen déi Rampen dofir dodgen a sech do e puer Sekonnen äh, jo, speicheren. Dat hei ass eng Streck, Eric, ech mengen, do kënne mer d'haart soen, verschidde Leit wäerte elo de Mo op der Kopp hunn, wa se wëssen, mir mussen déi Streck hei fueren, well et ass keng einfach. Am Sënn vu jiddwereen huet déi iergendwéi eng Chance awer do nach no vir ze kommen. Et gi. Shortcuts méislech méisseg net vill, du hues just eng Kéier wou s de et kanns kéiere sou schnippele mam mat de Shrooms hei op de Säiten. Fir de Rescht ass et wierklech eng Saach vun den Items. Time Trial méisseg, du kanns déi déi Sprongpassagë vläit nach verbesseren, fir do méi kleng manner an d'Luucht ze fléien, mee méi ass hei net ze maachen. Ass net wéi op aner Strecke wou méi Zickzack dran ass, wou méi Ofkierzunge méiglech sinn. Eng vun de Strecken déi lo an de Matcher haaptsächlech net gefuer sinn. Highline Free-For-All gëtt se ebe gewielt vu Leit, wëll se halt vläit do taktesch eppes wëlle probéieren erauszehuelen. Et ass vläit eng Streck wou mer kënne soen, D'Leit probéieren ëmmer dann eng Kéier esou e Reset vum Raum ze sech ze erspillen, dat heescht d'Positiounen eng Kéier duercherneen ze bréngen, d'Feld duercherneen ze bréngen a sou erëm eng Kéier e besseren Ufank ze hunn an enger Course. Mer gesinn et elo hei mat den Items, och déi Green Shells op där Streck, ech sinn se och ëmmer gefuer, ech hunn se net gären déi Greens, well iergst an eng Kéier si se wéi e Magnéit dat se widdert dech kommen an. Jo, genau, genau. An do sinn net vill Kante wou se halt Ofpralle kënnen. Déi meescht kënnen halt riitaus snipen an kréien dech dann och. Jo och ganz geféierlech do vir de Lars mat Dräierschrumps, dat heescht Ziege huet do dann natierlech en Nodeel, kënnt awer laanscht an speist, oh jo ok, kéint sech eventuell hei Nummer 2 speicheren mat enger Red Shell, ass natierlech kee schlechten Dodge. Do kënnt eng Feierblumm, schéin ausgeweicht, gutt gesinn. Feierblumm gutt gesi gehat, do déi Bomm nach vum éischten. Do ass eng Bomm um Feld, jo. An dat gesäit zimlech gutt aus, genau. Ech weess och net ween op eent ass, schéint Kackbrut ze sinn. Marionetta geet op 3. Also do filtere sech schonn e puer Topspiller raus. De Lars ass och nach ëmmer derbäi. Och ëmmer fir. Also mir gesinn eng Top 4, déi zimlech sech hei definéiert. awer och d'Positioune 5 a 6, déi nach dru bleiwen, wa se eng Kéier elo eng gutt Course op déi éischt Positioun fueren an de véierte respektiv drëtte rutscht eng Kéier onglécklech op déi drëtt erof, ass nach näischt verluer. Mee mir gesinn et awer, e Kackpullo fir d'zweet, mengen ech, wou en vir dominéiert huet, huet natierlech Blue-Shell-méisseg d'Gléck op senger Säit, gëtt net ze vill dovun ausenee geholl. Red-Shells-méisseg hat en och elo Chance, dat den Ziege op der zweeter Plaz d'Decisioun getraff huet, fir e bësse méi defensiv ze spillen, well och en Ziege weess, Lauschter, ech huele léiwer eng zweet Plaz hei elo eran, wéi wann ech elo déi Wett nach éischter schéissen an ech gi rëm no hanne gereecht an ech gi just fënneft, sechsten. De Kackpu hätt se och wahrscheinlech gedodged an hätt him guer näischt bruecht. Fënneft Course hei, ech mengen eng Streck déi net grad onbekannt misst sinn den meeschten Leit. Genau, do kënne mer vläicht en Thema abréngen, nämlech ënnerscheet een och zwëschent Shroomless Shortcuts a Shortcuts mat Shrooms. An op dëser Streck gëtt et béides. An ass och weiderhin eng Streck wou een ganz gären zréckfale wëll an mat ganz gudden Items halt relativ schnell rëm no vir kënnt. Ech hunn do bësse méi schlecht Erfahrung. Wann ech dat probéieren op där Streck ass et nach ni gutt gaang. Ech konnt sou vill Stäre kréie wéi ech wollt, et ass einfach et huet net hingehaen. Mëttlerweil fueren ech se ganz normal. Déi Attitude hunn ech och mëttlerweil. Ech fueren se einfach normal, well ech weess, dat anert gedockt ass hei. Do si lo natierlech den Ziege probéiert mat den Items sech no vir ze schaffen. Packt net, packt net, dat gesi mer elo hei natierlech. Huet den Shrooms elo och scho prett. Och do ganz komesch Banannen. Muss do e bëssen Zickzack fueren, mee elo mat engem Goldshroom wëss e wat e gläich hei mécht. Dee berüchtege Cut wäert en do huelen. Natierlech och elo oppassen op déi Red Shell. Oh, do kënnt eng Red Shell. Dat gëtt geféierlech. Ok, deen Timing stëmmt awer. Gëtt awer trotzdem getraff. Jo, ok, huet dat gutt erausgezögert. Ech hat och gesinn, Morlan, mengen ech, huet do en Accident gebaut. Ass do an d'Leitplank ragerannt. An Francis gëtt elo nach vun enger Red getraff. Also, ah, Morlan ass dofir. Ok, pardon. Hat Chance mat der Red Shell, dat dem déi net iwwert de Shortcut nokomm ass, well ass herno erofgefall an et wär eng eekleg Course gewiescht iwwerhaapt zréckzekommen. Genau, de Comeback ass awer schéi gegléckt. Ok, dat ass elo en Item, dat wëll ee vläicht op der Um Endspurt net gesinn. An do kënnt och schonn e Schock eran. Voilà, mir gesinn och hei, e Schock ass zimlech clever agesat, huet kee gedodged, heescht huet och keen hei en Teamplay probéiert ze probéieren. Dat musse mer jo och ëmmer oppassen, jiddweree spillt hei géint sech, géint deen aneren. Et ass net an Teams, déi mer hei opgedeelt hunn. Dee Schock, kann een näischt soen, war neutral agesat quasi. Melvin Marionette huet da e bësse profitéiert natierlech, och kënnt déi Wedgehell do, mee och elo en Ziege, deen Lo muss oppassen, en huet keen Dodge méi, en huet keen Item méi. Dat gëtt geféierlech mam Kugelbilli. Dee kënnt net duerch, ok. Do ass nämlech d'Streck zimlech enk ginn. Dat hätt kéinten d'Course kaschte fir den Ziege. Gëtt awer vum Battery hei nach eng Kéier iwwerholl. An et gëtt och eng Blue Shell an hien ass op der Ideallinn. Hält e säi véierte Plaz an hien iwwerhëlt souguer nach de Battery. Gutt gefuer vum Ziege hei. Ganz gutt gefuer, wann ee bedenkt, et ass elo schonn déi drëtten oder véierte Kéier vun der Blue Shell getraff ginn, déi guer net fir hie geduecht war, well se einfach an der Mëtt vun der Course oder wéi soll ech soen, do erëm steet. En packt et souguer nach fir no Zillinn den AA-Batterie ze kréien an gutt erausgespillt, wa mer wëssen, wéi en den Ufank gespillt huet mat den Items. Kënnt natierlech net ganz vir, mee eng drëtte Plaz a senger Positioun hëls de och gären. Also de Moment wierklech schlau gespillt vum Ziege. Item Management ass wierklech top notch. Also hien huet, et gesäit een, dass en sech Gedanken iwwert d'Strecke gemat huet. En huet bis elo nach fir all Streck eng Strategie fonnt an déi ass plus ou moins opgaang. Mol war en onglécklecht Item an de Wee komm, mee wär dat Item net do gewiescht, wär et tatsächlech Richtung éischte Plaz gaang. Ganz schéin ze gesinn. So. Lo fuere mer tatsächlech eng Streck vum Ziege. Drachenmauer oder hunn ech. Nee, dat ass de Saurier, pardon. Okay, net d'Streck vum Ziege. Voilà, 6 vun déi sechste Course vun 8 Stéck. Et geet méi séier wéi der mengt. Mir hunn elo schonn quasi eng Véierelstënnchen op der Auer drop, wou d'Leit offiziell fueren. Et kristalliséiert sech awer hei an deem Raum raus, dat een esou 4 a 4 Blöck huet de Moment, zemools elo och den Ziege do sech déi drëtte Plaz awer nach zréckgeholl huet. Hei elo eng Streck, déi meescht fueren se gären, et sinn awer och vill déi wierklech ongäre se fueren, well deene meeschten einfach ze vill Kéiere sinn. Genau. Ass natierlech och eng Streck op där een am Hover-Modus relativ konstant fiert. Den Ënnerscheed zwëschent engem normalen Track an dem Hover-Track halt ass halt deen, wann een an Géigner rennt, mat dem Hover-Feature kann ee sech e klenge Speed-Boost do gönnen. An jo, dat kann natierlech och Strategie bäibréngen. Oh, do eng Bomm, ganz knapp, déi hätt och kéinten an den Zig eragoen. Sou, Spotfire huet iergendwéi seng Banann fortgehäit, ass awer iergendwéi net gelant. Do Shrooms natierlech fir de Shortcut. Oh, elo en Horn. Okay, Horn ass natierlech interessant op der zweeter Plaz. Huet een e bëssen Wahl, wat ee mécht. Kakbu kënnt awer weiderhin no vir, kritt och vill Bommen op der éischter Plaz. Also dat ass och wierklech vill Item Luck. Och hei muss mer an Ziel gelouwen, huet déi Bomm do richteg gesinn an huet d'Kéier bewosst méi grouss geholl fir net dran ze fueren an e gëtt dem Kakbu dann d'Quittung, well deen déi Bomm do geschoss huet, hat dee keen Dodge méi an huet mat der Wedge halen ofgeschoss. Genau, an hei erëm e Schock, deen och guer keng Virdeeler engem ginn huet, bis op de leschten, deen en natierlech agesat huet. An do eng onglécklech Banann. Elo fält natierlech den Ziege zréck. Dat gëtt natierlech elo enk. Den Horn hëlleft vläicht an där Situatioun och net wierklech. Do sinn awer d'Leit virun em, déi hunn och elo keng Shrooms do gezunn. Dat heescht, Lars nach mat enger Red Shell ënnerwee. De Lars hält d'Leit do wierklech grad op, well en déi Wett net schéisst. Mir gesinn zwee Leit, déi d'Shrooms do bunkere fir elo dee leschte Cut hei ze huelen, déi lescht Kéier, déi et vill ausmécht. Eng zweet Item ass eng Feierblumm, wou mer elo gesinn, ob den trefft oder net. Gëtt enk interessant. Spotfire ass getraff, Marionetta kënnt net méi duer. Jo, ok, hat en nach enker Gléck gehat. Zwee Spots erëm gutt gemeet. Spotfire rutscht op Plaz 7 esouguer erof duerch déi Feierblumm do. Zimlech onglécklech fir heen. Den Ziege 03 mécht natierlech clever, wann déi Feierblumm do kritt, fir dann duerch ze spammen. Et ass natierlech eekleg fir een, dee virun em ass, fir déi iwwerhaapt duerch ze sickeren, fir net getraff ze ginn, mee et ass dem Ziege 03 gelong. En huet déi Items krut, déi en vläit eng Kéier do gebraucht huet, an eng drëtte Plaz spréngt eraus an am Fong säin direkte Konkurrent, de Spotfire, rutscht doduerch eng Kéier op déi siwente Plaz och ferm erof an ass erëm méi no drun, eisen Ziege 03 hei, dee mer nokucken. Sou, mir waarde gespaant op déi nächst Streck. Alt nees eng net sou beléifte Streck, eng Streck, déi net sou oft dru kënnt, d'Rebo Road, déi modern, also vu Mario Kart 8 oder 8 Deluxe. Och eng Streck, déi relativ laang am Hover-Modus gefuer gëtt an, jo, ähnlech wéi d'Drachenmauer funktionéiert, mat schaarfe Kéieren an Jo, wéi gesot, permanentem Hover-Modus. Wéi mer do gesinn huet déi Wedge am Fong wollt den Kakpo ofschéissen. Okay, déi ass iergendwéi gedodged gi vun dem Drëtten. Déi huet déi zäitgläich geschoss oder sou. Gedodged ass gutt gesot, mee ech mengen deen Drëtten huet se einfach du kasséiert, well d'Wedge, dat wëssen déi meescht Leit net, déi Wedge huelen ëmmer wann se schéissen e gewësse Punkt huelen se eraus an. War ze no drun den drëtten an. Ech mengen och de Sam wäert sech elo do geduecht hunn, dat wollt ech am Fong net, ech wollt de Kakpu do ofschéissen, well ech mengen huet och gesinn, de Kakpu hat e Schrumm do gezunn, respektiv e Coin mengen ech op der éischter Plaz, dat onglécklecht Item wat en am Ufank kritt, a fir séier de Kakpu am Viséier ze halen. So, Hei ass elo vläit Marionetta. eng Streck wou mer kënne soen, vläit dat do déi méi routéiert Leit, routinéiert Leit méi Chance hunn fir sech no vir ze schaffen an vläit méi Leit mat manner Experienz Schwieregkeeten hu fir einfach mol op der Streck ze bleiwen. Jo, genau. Soll jo nom Spill och déi allerschwieregst Streck sinn, ass quasi d'Finall vun de moderne Cups. Also Mario Kart ass jo mëttlerweil ënnerdeelt a Retro-Strecken an nei Strecken. An dat heiten ass dann déi grouss Finall bei deenen neie Strecken, also eng Streck déi een nach ni gesinn huet virun deem Mario Kart 8 Deel. Sou, do kënnt eng Blue Shell op de Kaku, deen ësst der haut relativ vill. Ech hoffen dat mécht net, ass net ze vill deprimant. Mario Kart ass natierlech heiansdo och relativ onfair. An Zico huet sech lo no vir gekämpft. Lo gëtt natierlech spannend an der leschter Ronn. Nerve Voilà, behalen. Zico huet do keng Rücksicht gehat, huet no der Blue Shell vum Kakpo och nach d'Feierblumm geschoss an huet en domadder ganz schéin eran elo gehäit. An elo gesi mer dann, ob Zico dat och bis zum Schluss hei kann duerchboxen oder net. Geet do op Double Items, e wëll natierlech den Dodge kréien, well e weess, op der éischter Plaz kritt e gären déi Coin, mat där e quasi näischt méi kann ufänken. Déi hei an déi lescht puer Kéieren do ganz eeklege Situatioune kënnen hei nach geschéien. Geet nach eng Kéier do fir d'Double, huelen ech un, leet nach eng Bomm. Oh, dat ass gutt. Vläicht. Dat fiert deen heem. Dat fiert de Oh, do kënnt hoffentlech eng Red heem. Shell. Dat gëtt enk, dat gëtt enk. Do fiert en de Marionette erlaanscht. Kackboom nahm eng Green, déi geet awer och laanscht. Okay. Ja, dat ass ni safe. Huet sech awer do puer Punkte gesammelt an kënnt lo souguer op 3 drëtt Plaz zesumme mam Spotfire. Also déi fuere lo Gläichstand op der nächster Pist. Dat gëtt interessant. Den Zig huet sech lo während de Course nach effektiv eropgeschafft, wéi mer et jo gesinn. Hätt awer elo do vläit zum Schluss wierklech déi Bomm net sou aggressiv sollte schéissen, fir einfach déi Red kënnen ze dodgen. Zum Gléck vum Marionette, déi sech och no vir schafft an kann een elo gespaant sinn. Ech mengen an der Course hei Ziege géint Spotfire, wéi den direkte Verglach kéint ausgoen. Genau, do wäerten sech béid. Fir déi aner Leit denken ech gëtt och interessant fir vläit do eng kleng Stëppelaktioun nach kënnen ze maachen. Genau, do wäerten sech béid Fuerer natierlech op den direkte Konkurrent fokusséieren. Also do geet warscheinlech déi nächst Green oder déi nächst Red éischter op de Spotfire respektiv den Ziege wéi elo op iergend en random, soen ech lo mol, deen dernieft fiert. Fir sech déi drëtt Plaz do ze sécheren. Och natierlech e Morlan gesinn ech mat 31 Punkten och net grad wéineg, fir dat mer dee Spiller bis elo nach ni gesinn hunn, och impressionant. Muss een bedenken, mir hunn hei Leit, déi spillen dat do Dag an Nuecht, kéint ee am Geck soen, a mir hunn ebe Leit, déi warscheinlech och réischt viru kuerzem ugefaangen hu mam Spill, déi einfach wëllen eng Kéier a Kontakt triede mat där Communautéit, déi mer hei am Land hunn, den Niveau eng Kéier wëllen oftauschen an wëllen nëmme kucken, wat ass iwwerhaapt méiglech an deem Spill hei. A mir gesinn elo hei am Ufank vläit bëssen e komesch Playstyle fir Leit, déi dat do nokucken, mee et ass schonn eng Taktik hannendru, déi den Ziege 03 hei eis wëll weisen. Genau. Natierlech ass nach näischt verluer, also dat war grad mol den éischten, déi éischt Ronn am éischte Qualifier. Also wann Leit elo schonn Ziddere kréien, dir hutt nach 3, nach zwee Qualifier ze gutt an haut den Owend direkt nach zwee FFAen, also do kënnt der nach roueg är Punkte sammelen. Do ass nach absolut näischt verluer oder festgeluecht. An do kënnt schonn eng Blusch, oh Gott, wat en Tuhubabuhu. Wat fir e Chaos duerch eng Piranha-Pflanz do. Mee dat ass Mario Kart, et gehéiert esou Momenter och dozou. Muss een awer soen, mir hu vill propper Toure bis elo hei gesi vun alle Leit, mee awer esou Chaos-Momenter hat mer elo vläit den éischte Kéier mat där Piranha-Pflanz do. Mee nach ass näischt geschitt bis elo, eréischt an der zweeter Ronn, well dat do virum Schluss geschitt wär, dat wär méi eekeleg gewiescht, Oh, do wär deen, d'Course fir d'Leit gelaf. deen Boomerang gouf natierlech och eekeleg. Spotfire ass awer och heihannen, also déi zwee hunn en Duell éischter op de leschte Plaze wéi op de viischten. An Ziege kritt rëm eng Blue Shell, Spotfire mat engem Stär ënnerwee, oder ass dat e Blëtz? Nee, dat ass e Stär. Misst e Stär si wann ech dat hei an enke kucken. Leider erkennen ech et net sou gutt. Wéi gesot, d'Qualitéit vum Ziege sengem Stream ass lo net ideal, dass mer dat erkennen, mee et ass e Stär. Oh, gëtt do och gerammt, huet awer jo nach ëmmer Virdeel. Hëlt hei och d'Marlon nach mat. Natierlech och Windschatten, och eng wichteg Taktik, wann een e bëssen hannert engem fiert. Ech mengen, dat kennt ee vu ville Rennspiller, kann ee sech natierlech e bëssen an deem säi Wandschiet stellen an domat sech e bëssen klenge Speedboost huelen. Sou, déi Green ass onglécklech, dat killt natierlech elo e bëssen d'Duell géint de Spotfire. Mee nach ass näischt verluecht, déi nei Items wäerten et elo entscheeden, déi Double Items an och hei op der Passage, do läit der eng Bomm, wäert awer och keen treffen, mengen ech. Nee, de Geescht dodgt dat schonn. Ah, Sauria do onglécklech getraff gi vu sengem Teamkamerod. Den Aarmen. Allen zwee waren zimmlech nervös. Ech menge jiddereen an deem Raum. Oh mäi Gott, e gëtt nach getraff! Oh, okay. Dat deet wéi fir de Spotfire. Also virun der Zillinn steet e just nach do an da kënnt och nach den Ziege 03 wierklech deen do nach laanscht gefuer. Ähm, clever awer gefuer vum Ziege 03 natierlech, hat do e bësse Pech mat deene Green Shells vum Lars waren se mengen ech. Mee dann ass et deen ee Punkt, wou een dann déi drëtte Plaz fir sech hëlt an der hei Lobby. De Kakpo op der éischter Plaz mat 68 Punkten, Marionetta 66, Morlan mat 37 nach, mir hunn de Spotfire wéi gesot op 51 respektiv Ziege 03 mat 52. Ähm, eng Lobby vum Niveau hier hat mer elo hei villes gesinn. Genau. Ähm, ganz onglécklech natierlech fir de Spotfire, deen am Fong bal déi drëtte Plaz do fir sech hat, just kuerz virun der Zillinn do gouf en eben nach getraff. War et e Backspam? Dat hu mer elo nach net konnte gesinn. Äh, mee Spannung war awer garantéiert. Genau, also definitiv e richteg spannende Match. Et huet ee vill Strategië gesinn, dat war cool. Och vill Comebacks vun deem jeeweilegen, dee mir elo, soe mer mol, gefollowt hunn. Wéi gesot, also Niveau an deene Lobbys sinn do. Natierlech hu mer elo nëmmen d'Resultat vun enger Lobby, déi aner kréie mer natierlech och nach matgedeelt. Mee ech denke mir gi lo an eng kleng Paus an da gesi mer eis mat der Ronn 2 zréck, mat engem neie Raum an engem neie Streamer. An do si mer da rëm mat deem nächste Virbereedungsbild fir déi nächst Ronn am Mario Kart 8 Deluxe. Jo, mir hate lo spannend Momenter schonn an der éischter Ronn, et geet lo an eng zweet Ronn hei viru. Mir hunn och schonn d'Räim allen 3, déi op si fir 25 Leit. Ech kucke just lo de Sam säi Steam nach séier hei opzemaachen. Du wäers e schonn op hunn. Jo. Wat kann een zum Sam soen? Den Sam ass den éischten am Land gewiescht, deen 99.991 Punkten am VR-Modus gemeet huet. En huet laang fir d'Hell gespillt, en huet awer mëttlerweil dëst Joer eng eegen Ekipp gegrënnt, déi elo Brennt de Bam heescht an ass och net ouni Grond de Leader an där Ekipp. An ech denken, mir kënnen eis hei schéin Momenter erliewen, och fuerereg eng ganz héich Qualitéit aus dem Lëtzebuerger Ländchen eng Kéier kënnen hei suivéieren. Wat dir nach esou afält vum Sam, ech mengen, dat meescht ass awer elo schonn am Groben definéiert. Jo, gesou. Definitiv een, deen d'Zeen warscheinlech hei am Land gepräägt huet, mat top Resultater an esou, och intensivem Spillen, also vill Time Trials, warscheinlech och schonn méi laang derbäi, also dat ass warscheinlech och net säin éischte Mario Kart, deen e competitive spillt an natierlech och vill Erfarung matbréngt a mir wäerte warscheinlech hei hochklassiges Gameplay vum Sam hei gesinn on Stream, wat d'Lëtzebuerger Fuerskills ugeet. Jo, d'Reegel bleiwen natierlech déi gläich. Mer fuere rëm 8 Courssen op 150 CCM. An natierlech sinn elo e bëssen d'Leit gemëscht. Ech mengen, deen een oder anerer kennt der vläicht an der Lobby nach zréck. A sinn och vläicht nach e puer nei Gesichter derbäi, déi mer den Owend nach net on screen haten. D'Qualitéit vum Stream ass elo och e bësse besser. Also wéi gesot, dat hänkt ëmmer e bësse vum Stream of, dee mer halt kucken. An an dësem Fall kucke mer halt, wéi gesot, en zimmlech qualitativ gudde Stream, deen op 1080p leeft. Dir gesitt en natierlech op YouTube op 720p. Ähm, jo, wéi gesot, wéinst dem Restream an esou. Ass hoffentlech verständlech. Natierlech gëtt dat Ganzt erëm vun eis, vum Ben a mir, kommentéiert. An da kucke mer mol, wou um Enn déi eenzel Spiller sech positionéiere kënnen. D'Leit waarden eben elo, well mer gesot hunn, um Punkt 10 vir geet et erëm lass. Si mer gläich an Hallschent quasi schonn hei ukomm. Mir haten elo eng éischt Ronn ouni groussaarteg Problemer. Mir hunn leider ee weidere Forfait missen zur Kenntnis huelen, dee guer net ugetrueden ass. Also dat een eng Lobby huet vun 8 respektiv esouguer 7 Spiller heiansdo. Geiert leider dozou. Ech mengen d'Leit sinn ëmmer selwer responsabel fir hir Umellung. Mir hunn awer d'Majoritéit déi awer haut ugetruet ass. Mir haten zwee Leit wéi gesot déi et och aus Respekt gemeet hunn fir virum der Deadline schonn ofzesoen. Déi hu mer ebe scho guer net an de System erëm méi mat erageholl. An et kann ee gespaant sinn hei. Mir gesinn de Lars, mir gesinn awer och den de Kakpu nach eng Kéier hei mat dobäi. wéi dat hei sech wäert entwéckelen. Genau, do sinn natierlech och, wéi gesot, dat ass en Turnéier, do sinn ëmmer erëm Drop-offs derbäi, Leit triede guer net un oder last minute mussen se ofsoen. Äh, oh, do ass och nach e Pinguin Me. Kucke wien dat ass. Dat ass de Luca. Ah, okay. Ja, wéi gesot, et sinn divers Spiller do, déi een nach net sou um Schierm hat. An interessant ze gesinn, well ech mengen grad am leschte Match hu mer gesinn, dass déi Spiller awer och mathale kënnen. A lo waarde mer natierlech op de Countdown. Mir sinn 49, also all Moment geet et lass. Du hues wahrscheinlech nach puer een oder aner Gespréicher mat iergendengem Spiller oder Ben, wéi gesäit et do aus? Voilà, et ware lo puer Leit, déi nach nogefrot hunn. Een huet de Raum net gesinn an der aner Lobby. Deen anere huet nach no engem gefrot, wou ech erkläert hunn, deen ass net méi mat dran, deen huet Forfait erkläert. Dat si Saachen, déi kënne geschéien. Och d'Leit, d'Spiller selwer si fokusséiert an deem Turnéier hei op sech selwer. Mir hunn awer deen een oder anere, deen hei och oppasst, fir dat Ganzt awer konform ofleeft an och hinnen ëmmer zu Hëllef steet, wann iergendwéi Problemer sinn. Mir hunn erëm hei eng Lobby, wou awer souzesoen erëm voll ass. Mir hunn eng Kéier de Kakpus, Sam, Lars, Big Carmelo, Francis, den MRXI oder de Mister. C, wéi een e wëllt nennen, de Petz, X-Luca an de Abertri, déi hei elo géinteneen untrieden. Sou, d'Auer schléit 50, de Raum schéint gefëllt ze sinn a voll ze sinn, dat heescht den Host kann elo domat ufänken an de Kakpo mécht dat elo direkt. Mir ginn an den nächsten FFA vum Owend. Simultan lafen natierlech nach zwee anerer Räim, och virdrun schonn, also do sinn och scho Resultater erakomm an déi ginn natierlech alles offstream herno gerechent, evaluéiert an do kënnt keen onfair ewech, also wéi gesot. Se ginn offstream och gemeet, well d'Leit hunn ebe Recht nach 24 Stonnen nom Event och nach Protest anzereechen, wa se der Meenung sinn, do wäre Leit, déi matenee geteamt hunn. Dat ass eng Reegel, déi mer bewosst agebaut hu fir eben de Leit och ze erméiglechen, wa se eppes gesi wat e bësse lusch wier, wa se sech eben d'Fro stellen, Wisou schéisst een dann einfach net seng Matchhouse op den éischten oder op den zweeten, dann kann en mir dat nokucken. Bis elo ass et awer roueg gewiescht wat d'Thema ugeet. Mir haten och virdrun eng Lobby nogekuckt déi zimlech am jiddweree géint jiddweree Modus ofgelaf ginn ass. Ech si gespaant wéi et elo hei ofleeft, mee ech mengen d'Leit hunn och verstan se maachen et net. Mee wat wat geschitt wann et eben opfält? Et gëtt minus 15 net nëmme fir ee mee fir déi zwee déi do involvéiert waren. Ben, kanns de just méi no bei de Mikro goen? Du bass bësse méi lues wéi virdrun. Ja, ah, geet da besser. Yes. Voilà. Et huet een zwar matkrut, mee et wor halt jo relativ lues. Ok. Ech hat den Headset eng Kéier ofge. Interessant, den Sam fiert mat engem Donkey Kong. Dat ass mir elo net bewosst, dass hien an der leschter Zäit op Donkey Kong gewiesselt huet. Ass natierlech och e schwéiere Charakter, vun dohier natierlech meta-relevant. Mee ech hat hien ëmmer méi mat Roy fuere gesinn. Also en huet phaseweis den Donkey Kong probéiert, effektiv du hues eng zwee, dräi Méint net gespillt, déi Zäit wou hien e méi probéiert huet, huet awer och ëmmer geswitcht, also wäert hei dann elo eppes mat Donkey probéieren. Et ass och ebe fir d'Leit eng Kéier ze ze luewen, et sinn Spiller heibannen, déi sinn och kapabel fir da mat méi Charakteren eng méi grouss Auswahl ze hunn, mä aner Spiller, déi ëmmer ee fokusséierte Charakter just benotzen, well eben deenen nach déi Routine feelt. De Sam hei ass esou ee Spiller, dee sech dat kann erlaben, dee e bëssen och eng Routine an de leschte Joren a Méint gesammelt huet a vläit gesi mer jo och nach deen oder aner Switch vun em, wann et vläit net sou gutt leeft, wéi et vläit elo hei ausgesäit. Jo genau, taktesch huet ee gesinn, Sam mécht roueg méi lues, léisst sech Zäit. Och elo ass se leschte Plaz, huet awer seng Shrooms net panikéiert einfach erausgeschoss, mee en huet se sech gehal a gespeichert. Hien, ech mengen ech, kennt d'Streck an weess, dass een halt vläicht mat deem een oder aneren Item sech hei e Virdeel erschaffe kann, deen aner Spiller vläicht net gesinn. Sou, ass natierlech elo och schonn nees op der sechster Plaz a gutt Items fir no vir ze kommen. Gëtt natierlech elo spannend, kritt elo nach eng Red Shell iergendwéi an de Réck geschoss oder net? Ja, do gëtt nach de Petz ofgeschoss. Deen huet awer schéi gedodged an drëtt Plaz ass fir de Sam sécher. Voilà, wat hu mer do gesinn? De Sam huet déi drëtt net geschoss, well en einfach wollt zur Safe Sécherheet en Dodge wollt hunn. Dat do ass eng Passage, do gees de mat engem Dodge léiwer an der drëtter Course, drëtter Positioun och gären eran. En hätt kënnen nach méi aggressiv goen, mee en huet déi drëtt Plaz awer elo léiwer geholl, wéi komplett zréckzefalen. Well ech mengen, en hätt nach een iwwerholl. Ech war mer net elo ganz sécher, ob deen eng Matchel hat oder net, mee et wär soss erëm séier no hanne gaangen. Genau. Sou, elo ass natierlech d'Fro, wéi eng Streck wielt eise Sam? A wéi eng Stréck wielen déi aner? Kakpo ass Éischte ginn, huet domat e relativ gudde Start an dësem zweeten FFA higeluecht. Muss ee wierklech soen, mir hunn hei och en Duell tëscht Kakpo a Sam, wou mer ëmmer kënne soen awer, dat dat Spiller sinn, déi ënnert den Top 4 vu Lëtzebuerg awer sech ëmmer kënnen zréckfannen. Elo hu mer eben eng Situatioun, béid Spiller hunn am Fong en direkte Verglach matenee, béid Spiller musse kucken, fir net ze vill op deen aneren ze verléieren. wa se wëllen och an eng Top 3 kommen, fir eben och am nächste Qualifier da vläit erëm an eng Top 3 ze kommen a sech schonn automatesch fir d'World Cup Ekipp ze qualifizéieren. Kommen elo op eng Streck, Erik, ech mengen du hues se vläit net sou gär gehat, et war och net meng meng favorite Streck an ech hunn och ëmmer an de Matcher keng gutt Erfahrung op där Streck hei gemeet. Jo, Mute City ass natierlech och eng interessant Streck, vue que dass et keng Mënz ginn, indirekt, nämlech muss ee wéi an F-Zero halt, also d'Streck kënnt natierlech aus dem F-Zero-Spill, e Spill wat scho laang net méi produzéiert gëtt, do muss ee sech d'Mënz natierlech erschaffen andeems een iwwert déi rosa Sträife fiert, gesäit ee vläicht elo beim Sam, well op déi Mënz wëll een natierlech net verzichten, do huet een et gesinn, an och déi Streck bleift konstant am Hover-Mode. Ja, kann een natierlech och relativ béis ofcut, äh, of, ähm, shortcutten hei, ganz zum Schluss. Relativ wäit fléien. Gëtt do eng Red Shell. A Kaku rëm op Voilà, der dat éischter. ass mat der Bomm huet de leider kee getraff. Dat war säin Zil, mee d'Spiller hannert him hunn d'Bomm ze fréi gesinn an hunn dierfe kënnen ausweichen. Dat ass dann de Punkt, wann d'Red Shell da kënnt. Et huet ee just e Coin, kann ee leider näischt maachen. Mee d'Course, mir si eréischt an der zweeter Ronn vun deenen 3, et ass nach alles méiglech. Kakpu natierlech hei da elo d'Chance fir no vir fortzefueren, mee den Sam ass hei net ongeschloen. Zemools wann elo déi do zwee Items gläichzitt, déi mer gesinn. Jo, zwee Red Shells ass natierlech staark, jo. Defensiv wéi offensiv. So, Benotzt hei natierlech defensiv fir erëm e Konkurrent direkt hei ze ecartéieren. Et ass eben d'Reegel och, spill net ze aggressiv an eng jiddweree kritt jiddweree Modus, mee spill och heiansdo méi defensiv. Hal däin Item einfach nëmme raus fir de Schutz ze hunn. An hal einfach mol deng Plaz, I guess, ne? Jo. So, lo huet en den Kakbu awer krut. Ja, Kakbu ganz onglécklech do an der Mauer nach probéiert ze dodgen, ass net gelong, verléiert doduerch nach méi Zäit. Mee mir hu lo ëmgedréint awer och ee Sam, deen elo Coin just huet an dee e bësse bibbert an hofft, datt deen Zweetplazéierte keng Red Shell do huet. Kann och elo séier ëm den ëmgedréinte Wee hei goen. Mir gesinn e Feld, wat zimlech awer och bäineen hänkt. Keen ass ze vill ofgehaangen do. Mir hunn dee leschte Free for All schonn Raum gesinn. Et ass zimlech awer alles schéin ëmmer bäinee gewiescht. A lo Schéi gëtt gesinn interessant. hei. Einfach Bananen ausgeweicht op der Strooss. Ech wär do einfach eragefuer. An do kënnt eng Blue Shell kuerz virum Zil! Oh, dat war onglécklech. Dat Dat war war richteg onglécklech, onglécklech. ja. Do huet de Kakpu profitéiert dovunner. Natierlech kann ee sech d'Fro stellen, wann en déi eng oder aner Kéier méi enk geholl ginn geholl hätt, ob et duergaange wär, mee dat gehéiert zum Mario Kart dozou. D'Blue Shell huet nach vläit getippt, dat do giff duergoen, mee déi kënnt heiansdo op der hei Streck méi séier wéi s de mengs, well déi lescht zwou Kéieren do huet se heiansdo och vläit d'Gefill fir ofzekierzen. Och eng Blue Shell ass awer nach ëmmer onberechenbar an hirer Linn wéi se fiert op der Streck. Jo genau, do sinn d'Kugelwillien e bësse méi launeg. Déi notzen nämlech d'Idealien vun der Streck an net ëmmer d'Shortcuts. Do muss ee vläicht bëssen drop oppassen. D'Blue Shell sicht sech awer meeschtens de schnellste Wee. Ja, an an dësem Fall war dat extrem Pech fir de Sam, deen am Fong eng gutt Course higeluecht huet, mat deem mat där enger Red Shell den Kakpu do gesniped huet. An domat och riskéiert huet, dass seng Defense geschwächt ass, wou awer näischt geschitt ass. Jo. Wéi gesot, ganz close d'Rennen. Geet natierlech nach weiter. Mir si réischt an der drëtter Course elo. An natierlech ass nach näischt verluer. Ech mengen, och de Kakbu kann seng unlucky Moments hunn. Léisst de Sam lo mol direkt vir. Sam zwar ganz vir, awer ouni Item. An hanne si scho puer Red Shells ënnerwee. Lo mat zwee Dodges, dat ass natierlech ganz gutt. Ah, Kakbu awer direkt hannendrun. Also dee léisst him hei iwwerhaapt keen Ofstand, während déi zwee sech awer hei géigen, géigen, äh, zesummen um aneren Haufen, soen ech lo mol, ofhiefen. Voilà, se fuere vum Feld fort. Do gesäit een eben elo wat de. Wat Time Trial ausmécht, vläit soen ech emol einfach am Geck. No natierlech eben d'Situatioun fir de Kaku, geet en op offensiv oder defensiv mat der Red Shell, en ass am gaangen e bëssen ze iwwerleeën, mee en huet Zäit, e gesäit jo dat Feld momentan zimlech kloer ausgesäit, geet natierlech hei fir eng Double Red, wéi et da elo ausgesäit an en kënnt nach eng Mensch zousätzlech dobäi, jo. Also clever gespillt vum Kakpu, mee d'Course ass nach laang net eriwwer. Sou, do nach en Dodge. An do kënnt erëm eng Blue Shell. Déi trëfft awer dës Kéier de Kakbu. Oh, an do de Backspam vum Lars. Gëtt dann och nach vum Zuch Ech mengen, ugeholl. et war, ech mengen, et war souguer nach vum Kakbu eng Red Shell, déi gebackspammt gouf. Ah sou, Ech si mer elo wierklech? net ganz Okay. sécher, well ech mengen, gesinn ze hunn, datt de Lars awer seng no vir geschoss huet. Muss eng Kéier an engem Replay kucken, mee wann ech dat do elo richteg gesinn hunn, Oh, do onglécklech vum Francis ausernee geholl ginn. Do nach eng eng Green Shell. Sam awer gutt gedodged. Geet fir den Double-Würfel hei, hëlt sech dem Lars säi Würfel do och nach mat. An lo Boomerang ass natierlech och relativ staark, wann een dee richteg benotze kann, kann deen engem d'Liewe retten. An dat schéint eng safe Plaz 2 ze sinn fir eise Sam. Villäicht souguer mat engem Shortcut souguer Plaz 1? Kritt leider keng Items fir de Shortcut ze huelen, domadder gewënnt de Petz des Course. De Petz huet indirekt profitéiert duerch eng Blue Shell, duerch d'Red Shell Kombinatioun vum Kakpudin de Sam virdrun ausenee geholl hunn. Francis ganz staark op enger drëtter Positioun an de Kakpu hat wierklech Schwieregkeete fir erëm no vir ze kommen, wéi mer gesinn. Et ass eng Streck Marius Metro, déi ass och momenteweis, zemools déi lescht déi lescht Situatioun op der Stréck, wou de Shortcut kann huelen, wann s du kee Schroom ziits an all déi aner zéien e Schroom, da kucks de schlecht an net gutt dran. Kann ee sech eben d'Fro stellen, wat ass mam Kackbull elo do geschitt an der hei Lobby, an der do Streck. Mee mäi Gefill seet wierklech, datt do eben d'Shortcuts et decidéiert hunn an heen do quasi nëmmen do stoung an nëmmen no vir komm ass. Genau, relativ Respekt un de Sam och, deen hei relativ schnell reagéiert huet, säi Schroom opginn huet missen, fir säin Horn ze aktivéieren an net déi Red Shell do ze friessen. An konnt sech halt do wierklech den zweete Platz sécheren, glécklecherweis nach en Horn krut. A mir hunn zwee Pole Position Dudes an der Lobby, nämlech de Kakpu an de Petz, déi mat engem Gläichstand elo an déi nächst Course ginn. Voilà, et ass ëmmer eng schéi Situatioun, wann d'Leit do d'Krounen zu C um Kapp unhunn. Wéi s de et gesot hues, Petz a Kakpo mat 26 Punkten, mee och e Sam ass ee Punkt Mat just hannendrun. 25 Punkten, ja. Voilà, an et Mee kristalliséiert sech eraus, datt mer do eng Top 3 momentan hunn, déi genau. ënnert sech wäit fiert. Awer och en X-Luca mat 16, 15 Punkten do net ongeschloen. Muss natierlech soen, och de Petz virdrun huet huet säint gutt gemeet, huet do ofgelauert, op Feeler vun deenen Cedo profitéiert, déi vir sech géigesäiteg ausenee geholl hunn. Do ass et och ebe schéin ze gesinn, béid Spiller teamen net mateneen. Hätten se och am Fong kënne maachen, well se kenne sech scho laang genuch, mee se maachen et bewosst net, well se wëssen, alles wat hei och gekuckt gëtt grad, kéint alles protestéiert gi vun den anere Spiller. Genau. An ech mengen, et ass och nëmme fair géigeniwwer vun dem ganze Land, den Turnéier hei als Eenzelmann ze bestreiten an net hei iergendwéi zesummen ze halen, well et geet halt drëms déi 12 bescht Fuerer ze fannen, dass mer halt och eis Chancen maximaliséieren herno um internationalen Niveau, well dat gëtt natierlech eng ganz aner Welt an déi wäerte mir natierlech och kommentéieren. An dat gëtt och ganz spannend, also wann eis Lëtzebuerger natierlech fueren. Mir wäerten net dat ganzt Turnéier kucken. Wien dat wëll kucke kann dann bei Endgame TV laanscht kucken, déi eis haut och erlaabt hunn hire mega fancy Trailer an de Breaks ze weisen. Ech hoffen dee gefält iech, well deen ass wierklech mega gutt gemeet. An do kënnt eng Blue Shell op de Kaku. Also dee gëtt vun de Blue Shellen haut wierklech verfollegt, och schonn am leschten FFA wou en derbäi wor. Äh, war dat net sou witzeg? Sou, lo Red Shell vum Sam, déi gëtt natierlech gehal. Schätzt wahrscheinlech de Lars als net sou e gudde Fuerer an. An kënnt vläicht och ouni Item laanscht en. Ben ass och elo taktesch, e weess, meng direkt Konkurrenten, de Petz an de Cactus, sinn all hannert mer. De Lars misst ech am Fong net ofschéissen an et ass och vläicht, wéi s du sees, de Lars denkt sech och vläicht, deemno wéi kréint ech de Lars hei elo an dës Course nach iergendswéi zréck. Mir gesinn et elo vläicht. De Lars. De Lars ass vläit och keen allze erfuerene Spiller, vläit mécht en och Feeleren. De Sam weess dat en huet och déi Gedold, e weess och dat en d'Course hei nach ka fir sech entscheeden, mee e spillt och extrem defensiv, well e weess, hannert him pëscht och e Kakpu, hannert him petzt och e Petz. Oh, Lo do ganz elo gutt vum vum Lars awer Lars. gespillt, jo. An dat dréckt natierlech den Sam extrem zréck. Mir sinn an der leschter Ronn. Lo gëtt et natierlech zimmlech schwiereg fir de Sam erëm opzehuelen. Misst scho bal e Schock kommen. Deen him hei an d'Hänn fällt. Dat geschitt awer anscheinend net. Kakpu Ech a gesinn awer Lars och, dat fueren de elo Lars dofir. ass do vun enger Red Shell getraff ginn. Lo gëtt An nach do hei. kënnt scho de Schock an e geet souguer géint de Sam. Wéi onglécklech. An dee Schock war batter, well do si 5 Leit erofgehäit Ja, an ginn. den Kugelwill huet gutt opgeholl. Also wiem säi Schock dat war, deen huet gutt profitéiert. Konnt sech natierlech lo net no vir kämpfen, huet awer do. Et war de Mister XI, huelen ech u, well e wäert wahrscheinlech um zweete Slot en en Bullet Bill gehalen hunn. Et kann natierlech och nach en aner Schock gewiescht sinn, mir mussen dat eng Kéier am Detail nach nokucken. Mee fir de Sam, onglécklech da wierklech gelaf, fir nach erofgeschockt ze ginn. Mee en huet awer och no hanne gekuckt, hu mer direkt gesinn, 4 Leit sinn aus dem Waasser do gezu ginn, Ja, also dee Schock, genau. wéi en erëm agesat huet. Wann s de en do an engem Match ersetz a et si 5 Strategesch Géigner, war dat wierklech dann gutt, genau. da bass de gudde Schockmaker. Jo, eppes wat natierlech herno och wichteg ass, wann een an de Kader erakënnt, dee Schock richteg anzesetzen, strategesch natierlech mat den Item verfueren. Natierlech ass herno d'Kompetitioun natierlech de 6 v 6, heescht d'Leit mussen natierlech och op hir Teammates oppassen an déi net mat Items random treffen. Dat ass ëmmer eng Königsklasse, dat geet oft schif. Ah, dat mécht natierlech de Salt-Pegel, léisst deen e bëssen uschwellen. Sou, Toads Harbor, natierlech eng Streck mat relativ breede Stroossen. Sam direkt hei mat engem Shroomless Cut op d'éischt Positioun. Ass, wëll och näischt heeschen, well nëmmen eng Mënz ze hunn kann déidlech sinn. Wann den zweeten nëmmen eng Red huet, bass de scho bal nees ofgedriwwen. Schéint awer näischt geschitt ze sinn. Huet awer elo en Dodge an ech gesinn och do dat keng Red och wierklech is déi am Viséier ass. Dann nehmen sie datt och e Kackbon och Petz déi wëssen wann ech elo ze aggressiv spille géint de Sam dann verléiere ech vill ze vill Punkten op en och wann de Petz elo momentan erreechen ass. De Sam ass nach net geschloe menger Meenung no an se kenne sech jo awer deen een oder aneren an se wëssen dat een bësse méi misst vläit oppassen an et geet ëm jiddweree selwer ëm seng Punkten. Hëlt erëm den Shortcut do Shroomless, also dat ass e Cut deen net déi meescht Leit huelen. Muss een natierlech och eng Partie Mënze schonn hunn, déi awer elo gläich hei fort sinn. An do gesi mer et, och e Petz hält déi Red Shell do, wëll vläit bewosst net de Sam ofschéissen, wëll en wëll méi defensiv och spillen. Elo hei kéint se am Fong eraushuelen, well se gutt beinee sinn. Okay. Ja, schéi gedodged do. Dat huet elo bësse komesch ausgesinn. Äh, mee anscheinend ass d'Red Shell opgeléist ginn an de Petz huet deen en Disconnect oder wat ass do falsch gelaf? Petz ass extrem zréckgefall. Also Petz weess ech net wat do geschitt ass, mee et huet scho komesch Schéint awer nach am ausgesinn. Déi Red Spill Shell ze déi war sinn. huet déi Red Shell do net richteg erausgeholl. Ech weess net wat elo de Problem war. All normale Mënsch hätt awer déi Red Shell erausgeholl, vläit an der Hoffnung dat den zweeten dra fiert, well en hat d'Kéieren och bësse méi ongenau geholl, huet bësse komesch ausgesinn, war vläit och erféiert dat déi Red sou séier komm ass. Mee mir gesinn awer grad hei de Sam mat zwee Dodgen vir, dee seng Féierung elo gutt ausbaut. Ja, Petz bleift lo relativ wäit hannen, kämpft sech lo bëssen no vir, gëtt awer lo rëm getraff. Also wéi gesot, dat Rennen ass fir de Petz meng ech gelaf. Kënnt zwar nei mat engem Kugelwilli no vir, Kakpu fält och zréck an de Sam kann sech dat gemittlech heemfuere loossen. Ja, Kakpu gëtt lo nach enker getraff. Ja. Déi eenzel, ech weess lo net wien de Vario war, ass dat de Lars gewiescht, och relativ gutt gefuer. Ah dat war de Luca. Lars war och zimmlech laang vir, och Francis. Luca huet sech awer do nach eng Kéier duerchgeschafft. Schéin ze gesinn. An mir hunn e weiteren Spiller deen d'Drécherpunkten erreecht huet. Also Disconnect hat de Petz menger Meenung no net. Ech weess net wat en do gemeet huet, mee et huet ganz komesch ausgesinn. Vläit kann dat och eng Kéier klären. Ähm, Kakbu natierlech och zum Schluss do elo nach auseneegeholl ginn, erëm et och wichteg Punkte leie gelooss. Mee wéi gesot, wann d'Leit der Meenung si Protester anzereechen, se mussen eis Videomaterial selwer eraschécken. Ähm, ech sinn awer éierlech, an deem do direkt Verglach hätt ech eppes aneschters gemeet am Petz senger Positioun, fir sech selwer méi ze verteidegen. Mee en ass jo awer op déi véiert Plaz zeréckkomm, also ähm, Bëssen fragwürdeg, wéi s de och gesinn hues, du hues am Fong Verdacht gehat an Disconnect, mee wou an Punkte gesinn, do war näischt mat engem Disconnect an och dat Ja genau, also wéi gesot komesch Aktioun vum Petz, en huet do wahrscheinlech bëssen d'Nerve verluer, éischte Plaz direkt hannert engem Top-Spiller, och mat enger Red ënnerwee, also jo. Wéi gesot, vläicht ze spéit gezünt. Kann natierlech och e bëssen Delay gewiescht sinn, mir wëssen et net. Dat kënnt natierlech och vir, ass ëmmer nach en Online-Game an do kënnen natierlech déi eng oder aner, ech soen elo mol, Ping-Problemer optauchen, dass d'Items halt net richteg ugewise ginn oder halt verzögert gezünt ginn. Voilà, mir sinn hei op der Vulkangrolle, fréier mol déi Glitchgrolle genannt, well do e schéine Glitch war, déi gëtt mëttlerweil erausgeholl. Déi gutt al Wii-Zäiten. Eng Streck hei, déi och net ohne ass. Mir gesinn d'Tyler natierlech, de Sam probéiert et direkt vu vir ze frontrunnen. Et ass méiglech ze frontrunnen, et muss een awer och just hei ëmmer am Bedenken hunn, d'Blue Shells kënnen dech och deelweis an deene klenge Lächer Extrem, ja genau. A mir gesinn elo hei, mir hunn erëm eng eng duebel Spëtzt, dat de Kakpo op zwee mam Sam do schéi propper fortfiert, well d'Mëttelfeld sech einfach do komplett selwer erëm auserneen hält. Ja, genau. Also déi Situatiounen, déi kommen dem Ka Sam elo, spillen se a seng Kaarten hei eran. Du mierks wierklech, wéi dat Lach ëmmer méi grouss gëtt. Natierlech Kakpo a Sam, déi fueren dat hei elo wierklech time-trial-méisseg just nach erof. Stëmmt do net mam Petz. Also keng Ahnung, säin säi Männche gesäit op der Kaart wierklech komesch aus, en schéint awer nach derbäi ze sinn. Muss mer herno eng Kéier kucken, ob do en Disconnect komm ass oder net. Mee wéi gesot, dat ass alles am Ruleset festgehalen. Also wann Disconnects geschéien, d'Leit wëssen dann, wéi se sech do. Uleeë sollen. An elo natierlech eng Dodge Blue Shell. Kaku kënnt weiterhin net drun. Dach, mat enger Red lo. Ja, mir gesinn et leider, den Dodge gëtt net belount an dem Spill. Zemools, ech mengen de Kaku, wa mer wann elo laanscht gefuer ass, huet nach eng zweet Red Shell hätte gehat, wäert de Sam natierlech elo e bëssen rose sinn, wat och verständlech ass, mee muss elo dat do ofhaken an einfach déi zweet Plaz virufueren an och vläit hoffen, dat e gewëssene Karma an deem Spill ass an da nach vläit eng zweet Blue Shell kënnt. E propper gedodged, huet och do et clever gemeet en huet einfach seng Green Shell säin opginn. Horn op zweeten Item Slot gehal, voilà. Mee hei gesäit awer aus dat de Kakpu dat do erafiert an da sinn ech awer gespaant wéi de Petz sech dann nach duerchboxt, well mat der do Positioun déi e momentan huet gëtt Ja, et verléiert e schwiereg. bëssen un der Spëtzt. En huet gutt ugefaang, also wierklech mat Frontruns rageschoss. Ok, lo gëtt en nach eng Kéier getraff, läit am Wa-, ok, nee, dat ass definitiv iergendeppes ass do schif gaang. Entweder ass dat lo, jo, wéi gesot, also ganz komesch. Dee Wario an de Metal Mario do hu sech op der Kaart sou e bësse verzögert. Vläicht gëtt eis dat falsch ugewisen, wéi gesot, vum Sam aus. Muss net direkt en Disconnect sinn, mee do waren wahrscheinlech déi eng oder aner Connection Issues derbäi. Ass en nach am Raum? Ech weess lo net. Da ass nach jiddwereen dran, Schéint nach mengen ech jiddereen awer. dran ze sinn, jo. Äh, ech Ah, wéi gesot, Well- mir gesinn et spéitstens lo un de Punkten. Äh, wann do natierlech eng Null ugewise gëtt, da wësse mer, dass do en Disconnect dra war. Mee dat ass dann och natierlech net schlëmm. Wéi gesot, déi Punkte si jo gesaved. Mir hu jo Opnamen an d'Spiller si souwisou äh, opgefuerdert, ëmmer e Screenshot an de Party ze maachen. Mee nee, Tatsächlech bleift alles richteg. Ok, dann deet et mer leed fir de Petz, deen hei sech eng gutt Spëtzt, e gudde Start, jo, verrannt huet. Huet och vläit do Pech gehat, dat en do 3 a Greens oder 3 a Banannen ronderëm sech geschoss krut huet. Ja, genau. Et ass, et ass fir eis och schwiereg, mir hunn ëmmer ee Spiller, dee mer hei kënne suivéieren. D'Spill ass vun 2017 a mir hate leider déi Zäit och nach keen Spectator-Modus, soss hätt ee vläit nach kënne e bësse switchen ënnert de Leit. Mir si frou, dat mir iwwerhaapt Iergendwéi dat hikréien, genau, genau. An et kann eis eben, de Petz kann eis vläicht herno och schreiwen, wat geschitt ass an deenen zwou Courssen, wou et e bësse komesch ausgesinn huet. Mee et gehéiert zum Spill dozou en ass nach ëmmer gudder Dinge virbäi. Muss en och zouginn, e schléit sech awer gutt, wann ee weess, hei et spillt ee géint zwee quasi Elitespiller hei, de Kakpo an de Sam, wou wou all Mënsch weess, dee bësse kompetitiv dat Ganzt hei ugeet, dat si Spiller, och am Ausland si se bekannt, well mir wëssen et alleguerten, och am Time Trial hu se déi eng oder aner Iwwerraschung scho bruecht an an de Matcher, wou se nach eng laang Zäit matenee gespillt hunn, hu se och ëmmer fir d'Muechtwuert gehat an der Ekipp. An de Sam huet net ouni Grond eng Ekipp fir sech selwer gegrënnt mat sengem Niveau, deen hei och Iech presentéiert. Ja, wéi gesot, also Ganz interessant déi hei Lobby, déi aner, also déi éischt an der Ronn 1, déi mer suivéiert hunn, déi wor jo e bësse méi, ok, dat ass wierklech komesch, dat ass wierklech komesch, jo ok, dat ass bei, muss beim Sam leien, also dat Bild wat mer geschéckt kréien huet e puer, jo, Delays oder sou. Deen een oder aner Charakter op der Map spréngt hin an hier, dat ass alt ëmmer vun der Leitung hier bedéngt, mee soulaang esou op der Streck awer d'Charakteren iergendswéis an der Géigend bleiwen, wou se fueren. Och do gesi mer elo hanne mengen ech e Wagen, deen einfach hänkt. Genau, genau. Dat ass natierlech ëmmer esou e Schockmoment, well jo, en ass natierlech erëm dran, well natierlech, dat ass ëmmer schued, en Disconnect ass meeschtens halt direkt e Lose. Wann een Disconnect gëtt, da fiert natierlech e Bot fir dech selwer weiter, dee fiert dann nach e puer Punkte ran, mee meeschtens hunn déi Bots halt, soe mol, kee mënschleche Verstand an wäerten dann heavy zeréckfalen. Also. Hei elo eng gutt Bomm gewiescht vum Sam, de Kakpu do gutt no hanne gehalen, wou de Sam lo hei awer och profitéiert hat, eng Blue virdrun op den, also de Kakpu krut eng Blue, Blue of an huet och zwou Headshots krut. Elo kann natierlech, d'Bomm gëtt ënner geluecht an ech si gespaant, ob de Kakpu nach da rennt. Nee, Kakpu bremst. Ja. Jo, an Petz weiterhin zréckgefall. Also ech mengen Petz kënne mer elo aus deem Rennen jo eraushuelen. Dat geet nëmmen nach ëm Kakbu a Sam. War eng Blue déi zimlech spéit komm ass. Ech sinn och gespaant wéi déi vläit geschoss huet. Ass se vläit gehale ginn? Dat weess ech elo och net. Wann se éischter komm wär, wär et fir de Kakbu nach eng Kéier interessant gewiescht. Mee wat huet déi Course hei entscheet? War net eng Blue Shell, et waren déi zwou Reds, wou no der zweeter Lap oder an der zweeter Lap den Sam se eben opgeschoss huet. An et war hei zimlech awer och kloer an däitlech zwee Spiller an der Lobby, déi hiert Muechtwuert gewisen hunn, andeems se fir den aner Leit fortgefuer sinn. Sou, do huet een eng interessant Streck gewielt, nämlech de Baby Park. Ähm, wann déi elo dru kënnt, dat gëtt e richtege Mischmasch. Dat gëtt relativ interessant ze gesinn. Äh, fir d'Spiller hoffen ech, dass se net dru kënnt, mee fir den Entertainment, ja, wär witzeg. Mee et schéint sou, wéi wa mer an d'Royal Raceway ginn. Eng relativ normal Streck. Ech denke beim Kakpu a beim Sam och relativ beléift. An ech gesi grad hei, de Petz muss oppassen, datt de Luca net nach zréckhëlt elo an der leschter Course hei. Also wierklech déi lescht zwou, dräi Ronne vum Petz plomme gelooss, kann een et bal behaapten. Hat och vläit e bësse méi Pech, haten virdru e bësse méi Gléck vläit an de Strecke gehat. Mee wann ee bedenkt, déi dräi hate virdru bal eng Spëtzt mateneen an elo dee Réckfall gouf bal 10 bis 15 Punkten innerhalb vun zwou, dräi Courssen. Ass zimlech hefteg ze gesinn, mee et gehéiert leider och fir de Petz dann zum Spill dozou, dat et heiansdo net sou gutt geet. Genau. Sou, et bleift natierlech weiderhin zimlech roueg. Petz natierlech elo och erëm op der drëtter Plaz. Kakbu mat engem Dodge. Huet awer och do direkt, also de Petz gëtt erëm duerchgereecht, dat heescht, en huet momentan vläit de Problem, e probéiert erëm no vir ze kommen an dann hannen sinn d'Items, déi him ëm d'Ouere fléien an dat ass eben fir de Sam a Kakbu am Fong elo ideal. Well si kënnen einfach fortfueren. Mir gesinn Ja, elo och hei genau. wou de Gesäit een Kara ëmmer erëm. gespillt hat. A wa mer de Michel Mario grad op der Streck kucken, dee virdru nach Drëtte war, wéi s du geschwat hues, dee fiert elo ëm déi zweetlescht Plaz domat. Dat gehéiert zum Spill dozou. Et ginn och an engem 6 v 6 herno Leit, déi Items deelweis quasi mussen akasséiere fir d'Ekipp. Heescht awer net, dat een e schlechte Spiller ass. Et heescht einfach drëms, dat heiansdo e bëssen d'Verdeelung net grad déi beschten ass. Mee wéi soll ech soen, och e Kakpo an e Sam musse sech eben och iwwerhaapt hei drëm dofir schaffen. Genau. Jo, ass natierlech relativ roueg. Mir hunn et schonn virgedeit, dat sinn zwéi, de Sam aus Footage ass natierlech e relativ gudde Spiller, meeschtens um Frontrunner, kennt seng Strecken an esou. Ass natierlech e bësse méi monotont Gameplay wéi elo en Sigi, deen méi am Mëttelfeld agéiert an och vill méi sandbagged, nennen ech et elo mol, also sech zréckfale léisst fir gutt Items ze fannen. Dat ass beim Sam halt manner de Fall, méi esou Frontrunner. Dofir gesi mer hei vläicht e bësse méi rouegt Gameplay, awer dennoch spannend, well. Mir gesinn awer hei, well de Kakpo huet wierklech eng Bomm virdru gehäit, huet mat der Feierblumm do nach probéiert bis bei de Sam erunzekommen. Also d'Feierblumm ass jo just op de Screen, hu mer se gesi vu wäitem. Also d'Items kritt de Kakpo awer, déi ee vläicht kéint brauchen. Just de Sam ass momentan awer wierklech um Frontrunner-Typ, dat en do net Problemer kritt. Och hei erëm eng Feierblumm, also do. Jo, tascht sech do run, kënnt awer net richteg drun. Den Ofstand ass einfach ze grouss beim Sam. Sam huet hei ganz gutt gefuer, ëmmer schéin och den Géigner am Bléck gehat a konnt sech domat erëm den éischte Plaz sécheren. An de Sam, den Nick, pardon, de Kakbu natierlech Nummer zwee. Do kënnt nach e Schock, deen huet awer net vill Afloss. Mee Petz ass definitiv aus der Course. Dat Petz ass aus der Course. Petz huet awer am direkte Verglach géint Nix Luca sech elo nach ëm ee Punkt konnte behaapten, dat wichteg ass. Mir haten eben elo nach den Abertrimensch gesinn, dee duerch de Schock nach hannert de Petz gerutscht ass, well en eben d'Blue Shell kasséiert huet an de Petz ass mat engem Bullet Bill laanscht gefuer, wann een dat op der Map richteg gesinn huet. Mee 73 Punkte vum Sam, 66 vum Nick hei an 51 respektiv 50 vum Petz a Luca. Dat sinn Top 4 Positiounen an och hannendrun direkt eng 41. Wéi mer et elo gesot hunn, vläit fir Iech nozekucken, bësse méi roueg Partie par rapport zu virdrun, a mir hunn einfach zwee staark Spiller hei gesinn. Genau. War natierlech och eng interessant Course. Et huet ee vill vum Sam gesinn, vill relativ schéin Momenter, also wéi gesot reflexméisseg an esou. Do geet en mat sengem Footage natierlech raus, jo, mécht natierlech Fotoen hei bereet. An jo, wéi gesot, ech denke mir ginn da rëm an d'Paus an da gesi mer eis mat deem leschten FFA geschwënn erëm. Ausser Ben, du hues elo nach eppes bäizefügen? Ech hunn alles gesot. Ok, ma dann bis gläich, da gesi mer eis no enger klenger Paus zréck mat engem leschten FFA an da gesi mer nach en Topspiller. Dat gëtt och relativ interessant. An do si mer erëm mat engem weiteren FFA. An de Raum, ja. Drëtten, an der drëtter Ronn, mir sinn am achte Raum grad. Et host Jassen alias Jasmin, spillt mam Kiwibom Lars, Big Carmelo, Francis, Mister XI, Petz, respektiv och nach Spotfire. Et muss een awer soen, de Petz huet grad deklaréiert, datt en net méi ka matfueren. Huet och vläit dann eis d'Erklärung gi vu virdrun, wisou en heiansdo e bëssen do ofgelenkt war. Aneschters kann een dat net beschreiwen. Mee elo eng Kéier zum Jasmin alias Jasen. Ech mengen, et muss een net vill soen, an der MaCatU Liga ass hatt momentan dat um héchsten Niveau spillt, wat Lëtzebuerger bis elo kann erreechen. Genau, on Stream gesi mer elo d'Gameplay natierlech vun eiser Top-Spillerin. An dat wäert natierlech ganz interessant sinn. Hat am Ufank e puer ähm, Schwierigkeete mat FFA, gemengt et wär net sou gutt gelaf, mee et huet awer haut den Owend och zimmlech gutt Resultater bruecht. An ech denken, dass mer och lo en relativ staarkt Frontrunner ähm, Stil äh, wäerte gesinn. Sou, déi Lobby ass nach net ganz vollstänneg, ne? Ech gesi lo nëmmen 7 Leit. Normalerweis misste jo nach en aachte kommen. Ah, de Petz, ass deen an der Lobby dran? Huet dee sech lo ofgemellt? Voilà, deen huet eben deklaréiert, datt en net méi ka spillen. Schreiwen dat och nach eng Kéier de Leit. Eech eben och fir d'Leit eng Kéier ze erklären, de Petz gëtt eben elo gewäert gi wann en am Fong nach giff matfueren, gëtt awer am leschten. Dat heescht, dat ass elo keng Strof fir d'Leit, well wann hien elo net matfiert, de wäert elo direkt gesinn, d'Spill verdeelt engem dann automatesch manner Punkten. Mee an der Lobby hei kann awer och soen, mir hunn nach e weideren Spiller, dee vläit elo aktuell net ëmmer op der beschter Situatioun ass, mee et ass de Kiwibö, dee bei Elite Clan och spillt, huet vläit elo an der leschter Zäit net méi sou aktiv gespillt, mee huet awer och bewisen, dat en an der Vergaangenheet d'eng oder aner Kéier och konnt op engem gudden, anstännegen Niveau mathalen. Genau, spillt och regelmé also spillt och méi Mario Kart scho also méi laang, ass warscheinlech och scho se vu Wii-Zäiten derbäi gewiescht. Äh, éischt Kéier hunn ech en op engem Turnéier vu Mario Kart 8 deemools nach op der Wii U kennegeléiert. Hien ass effektiv mengen ech den eenzege Lëtzebuerger dee probéiert huet Mario Kart 8 op der Nintendo Wii U méi aktiv ze spillen. Ah okay. Déi meescht vun eis hunn do d'Handduch geworf gehat aus diversen Grënn. Firehopping. Firehopping, ech wollt elo net uschwätzen. Cool. ah, et huet een awer e bëssen frustréiert, zemools de awer net der Meenung bass, dat dat Mario Kart sou en Hoppspill soll sinn, sot ech mol einfach diplomatesch. So, mir ginn an eng Streck, wou mer nach guer net gesinn hunn, Donut Ebene 3. Relativ kuerz Streck, ass natierlech eng vum Super Nintendo vun deemools. An ech schalten de Stream e bësse méi lues, well en ass awer e bëssen haart. Sou. Voilà, et ass eng Streck, ech huelen un, dat d'Yasmin se gewielt huet, well et ass eng vu senge Favorite Strecken. An dat wäert eis elo hei probéieren fortzefuere fir wat awer de Moment scho schéin zimmlech gutt scharf ausgesäit. Kéier geholl. Sou fiert och de Weltrekord duerch déi Streck. Schroomless duerch dat eent Gebitt do ass natierlech extrem virdeelhaft, wann een dat kann, well vill Spiller kënnen dat halt net, well se et net wëssen. An do hieft sech d'Yasmin natierlech vun all deenen aneren ervir. An do ass och Quevibö awer direkt zur Stell. Deen ass do fir dem Yasmin haut den Owend ze versalzen. Du sees et gutt, also ee Kiwibö seet zwar ëmmer selwer, gesäit sech lo net an den Top 3 oder 4 vum Land, mee wann en sech giff bëssen hannert d'Spill setzen, dann huet en d'Potenzial fir awer fir matzespillen. Et ass eben, wéi soll ech soen, och d'Qualifier, hee muss och do eng Kéier duerch an ech mengen och fir heen ass et awer interessant ze gesinn, och wann e momentan net sou aktiv spillt, huet en iwwerhaapt nach d'Moyen fir matzehalen. Momentan gesäit et hei gutt aus, well et ass eng roueg Streck. D'Yasmin huet elo eng gutt Situatioun, well et huet och um zweete Slot en Horn. Dat heescht, wann eng Blue Shell kéim oder och eng Partie Red Shells, kéint déi dodgen. Dir gesitt awer hei, wéi eng Top-Spillerin aus dem Land einfach seng Time Trials kann zéien, wëll et geschitt quasi näischt an et kënnt zwar och elo nach vläicht eng Blue Shell, mee et huet och do elo eng enormen Ofstand, wierklech enormen Ofstand. Wat méiglech ass am Land, net ouni Grond hunn ech virdu gesot, menger Meenung no déi bescht Spillerin am Land, wëll et och einfach am meeschten och vun eis alleguerte spillt. Et ass an enger däitscher Ekipp aktiv. Ech géif soen, déi däitsch Ekipp kéints de och schonn als Semi-Profi mëttlerweil aklasséieren, well se am Mëttelfeld ganz staark sinn. Pack huet et zweemol an d'Playoffs gepackt mat senger Ekipp an der offizieller Liga, wou eben Ekippe spillen an net Länner géinteneen. Et huet elo hei wierklech seng Muecht demonstréiert an. Ganz staark Leeschtung. Eng ganz kuerz Streck natierlech och, mee esou gees de der Punkte rasichen, déi ganz wichteg sinn. Genau. An wéi gesot och richteg fett Speed opgebaut. Huet natierlech d'Ideallinn kannt, also d'Ideallinn, déi een am Time Trial halt offiert. Schrummless vill gemeet a konnt sech halt wierklech ouni gréisseren Asaz vun Items extrem no vir schaffen. Vun hanne koum och net vill a wann, dann war den Dodge och zur Stell, also wierklech gutt gefuer. Elo kënnt eng Streck, déi relativ interessant gëtt, well do dat hënnescht Feld vläicht e bëssen ophuele kann. Mol kucke wéi d'Jasmin sech op deem Feld elo ophält, ob hatt elo och entscheet e bësse méi lues ze maachen oder direkt no vir ze fueren. Also deen een oder anere huet och vläicht elo gemierkt, hatt huet effektiv vläicht elo just 9 Punkte gescored an der Course, mee vue dat de Petz Forfait deklaréiert huet, wäert et och do nach deen een oder anere Punkt bäikréien, well dat gëtt eebe vun eis spéit en alles nach héich gerechent, dat mer do eng Gläichheet hunn fir Leit déi manner, also fir Räim déi wou manner Leit dra waren, einfach op e gläichen Niveau ze stellen. Do brauch keen ze panikéieren, och wann een hei ee Punkt gemeet huet, op d'mannst dat gëtt herno zwee, wann net souguer 3 Punkten, deemno wéi. So, do Kiwibong huet dort d'Banann vum Jasmin erwëscht. Jasmin entscheet sech fir den Double-Würfel ze goen. Kritt eng Bomm aus Dodge, wat net schlecht ass. Domat kann een d'Feld opraumen, besonnesch d'Konkurrenz, déi relativ no wat d'Punkten ugeet, un engem drun hänkt. Do kënnt se och schonn no hannen. Kiwibong gëtt awer net getraff. Ja, huet awer en drëtten do nach gesträift op d'mannst. Kiwibong wäert elo gläich fäertlech mam Schroom duerchkommen, genau. Kiffebong och een vun den eenzege Fuerer am Land, déi mat engem Inside Drifter ënnerwee sinn, ne? Hien ass, Jo, meng du ech, sees et. quasi den eenzegen oder dee bekanntsten op jiddefalls. Een, deen et um héchsten Niveau bis elo awer ëmmer probéiert huet. Et si vill Leit, déi awer de Kapp rëselen, wann dat do hëlt, mee e kritt et awer iergsi hin. Et sinn déi mannst, déi et benotzen, och hei am Land net vill, déi sech drun. Ass et Jo un drun wagen soen ech mol. Ja ech trau mech och net dru soen ech ganz éierlech. Mee hie kritt dat éischt Joer hin an och op där Streck hei gesäit ee wéi en och an d'Kéieren do. Jo dee kann natierlech vill méi schaarf an déi Kéiere sech raleeën. Dat kënnen normal Bikes net an och Karts oder Quads kënnen dat net. Dat ass e Virdeel vun den Inside Drifter. Nodeel, jo déi Bikes hunn natierlech och Strecke wou se halt jo relativ schwiereg ëm d'Kéier kommen, well keng schaarf Kéier méiglech ass. Oh elo Kiffibong. Ok, ass dat elo en Disconnect oder wat leeft do elo falsch? Ech weess net wat do schif gelaf ass, ob e sech komplett verfuer huet oder ob dat och en Disconnect war, well et huet komesch ausgesinn. Ja, well normalerweis esou an d'Infield ranzefléien an dann guer net méi do rauszekommen ass fir e Kiffibong meng ech awer e bëssen Onnormal. Muss een natierlech soen, ass volle Risiko agaangen, huet vläit déi eng Kéier do komplett verréiert gehat, mee dat ass dee Risiko, deen s de muss huelen. Mir wäerten et elo gesinn, ob en null Punkten huet oder ob en nach voll Punktzahl huet. Entweder en huet sech verfuer oder et war iergendwéi mat der Piranha-Plant oder dat do eng Banann loung, déi e komplett aus dem Konzept bruecht huet. Mir hunn dat virdru gesi gehat, seng Kéiere waren extrem schaarf an geholl an en huet wierklech do probéiert, fir fortzefueren an dat geet awer och heiansdo leider schif, wéi mer dat elo vläit gesinn hunn. Ja genau, gesäit awer sou aus wéi wann do alles legit war, also do war keen Disconnect am Spill, och wann et heiansdo sou ausgesäit, wéi gesot. So, ech kontrolléiere grad meng Chats, en huet néierens eppes geschriww, sou dat dat awer normal Puerfeeler da war, mee dat kann och geschéien. Ähm, muss een sech och eng Kéier an d'Spiller do erasetzen, se si grad an engem gudder Drocksituatioun hei. Ähm, et héiert sech vläit einfach u fir ënner déi 12 Bescht ze fueren, mee wann ee weess, Et sinn awer 25 bis 28 Umellunge gewiescht, da muss ee mol d'Halschent nach hannert sech loossen an deen een oder aneren huet eben hei am Land net déi Situatioun bis elo gehat, dat en an Turnéiere konnt matspillen. Vill nei Gesiichter dobäi an dann muss och heiansdo an der Stressituatioun dat do vläit geschéien an e Feeler geschitt eben. Genau esou. Elo gesi mer d'Yasmin, dat hëlt tatsächlech dee Schrummlessprong net, hëlt awer eng ganz aner Strategie, déi mer beim Sam net gesinn hunn a behält och domadder den éischte Plaz. Also dir gesitt, all Fuerer huet sou e bësse säi Playstyle an notzt natierlech de Virdeel sou wéi et engem am beschten an d'Fangere passt. Sou, elo d'Red Shell déi ofgewiert ginn ass vum Kiwibong, wou zwar fir d'Yasmin ugewise ginn ass, awer net fir den éischte geduecht gewiescht. Sou, fiert och dem Kiwibong hei fort. Ass och rëm sou en Duell zwëschen Kiwibong an Jasmin. Kiwibong huet natierlech elo en Showmatch do gezu gehat an ass bësse rëm dru komm duerch de Cut. Mee wéi s de et sees, et ass en Duell hei op Aenhéicht, zwee Lëtzebuerger, déi an der däitscher Clanszene aktiv sinn. Natierlech d'Jasmine, ech mengen aktivitéitméisseg kanns de mat kengem hei am Land vergläichen, dat féiert hei zu Owenter 3 mol esouguer 4 Ja, Matcher, genau, wéi ech bei eis also. eemol net méi packe wat d'Konditioun ugeet. Hatt ass do guter Dinge an ech mengen, kann net ouni Grond soen, dat hatt quasi schonn als indirekten Leader a Kapitän Roll hei souzesoe schonn opgeschriwwe krut huet. Et huet och Connections einfach an der Mario-Kart-Zeen. Et ass och en Divisiounsadmin an et kennt de Staff an Staff an Staff-Membere kennen hatt och. Also en Community-Bild. Jo, et ass e Community-Bild, dat soll och e Virbild hei am Land sinn. An ech géif soen, Mario Kart 8 Deluxe Community, wann s de awer een Numm hei am Land der op d'mannst soll falen ass Jasmine wat engem ganz héijen Niveau och international ka matfueren. Genau, elo eng Red Shell. Elo ass d'Fro, huet de Kiwibong dofir en Dodge? Wahrscheinlech schonn. Misst op d'mannst zwee Items hunn. Do drënner ass wahrscheinlech eng Mënz. Elo onglécklech, dass den Jasmine natierlech hei eng weiter Red kritt, mee muss natierlech sech selwer och schützen. Kann natierlech elo och net volles Risiko goen. Hofft vläicht nach op eng Blue Shell vun dem Wario, deen zimmlech wäit hannen ass. Spillt hei defensiv, well et weess, dass de Kimi beim Alava eng gutt, e gutt Stéck fort an et wëll einfach déi zweet Plaz hei sécheren. Genau. Et mécht d'Rechnung och kloer an däitlech fir sech. Et gesäit do an, et huet kee Wäert do déi Wett ze schéissen, well et soss fënneften oder sechsten an der Lobby hei gëtt. Et ass wéi gesot, jiddwereen ass op sech agestallt an, an du gesäis eben hei elo d'Iwwerleeung vum Jasmin ass och gutt gemeet. Et gëtt vläicht elo net Éischte, mee et gëtt awer och Zweeten an léiwer Zweete ginn eng Kéier mat Sécherheet, wéi wann s de herno Fënneften oder Sechste gëss. Hatt weess, wien sech uleet an de Courssen an och virdrun hu mer jo an de Resultater gesinn, et ass zimlech vir mat bäi och de Moment. Mir waarden op déi nächst Strecken, déi gewielt ginn. Jasmin wëll de ganz Zäit den Donkey Kong Dschungel fueren. Ass natierlech wahrscheinlech e Vill. Ass dat net souguer eng Streck, déi vläicht fir Inside Drifter e bësse méi problematesch kënne ginn? Dat ass et. Also et iwwerleet och, wéi kann ech hei een Kiwibö, e Kiwibom hei Ech gesinn och, ausschloe mat de Coursen. ech muss grad laachen, ech gesinn och déi Streck, déi de Kiwibom wahrscheinlech en Owend verfluche wäert, ass am Pool mat dra gewiescht. Jo, ech wollt et net uschwätzen. Ech menge mir wësse wat mer schwätzen. Se ass nach net drokomm, mee wann déi do kënnt, da wäert e Kiwibom äh, net gutt gelaunt sinn, mee et ass och e Spill, also also wéi soll ech soen, du hëls et dat Bike, et huet seng Virdeeler, mee et huet awer och seng ferm Nodeeler an op verschiddene Strecke wëll ech net mat deem Jong tauschen, wann déi muss den Owend nach hei on camera fueren. Genau, an opgepasst, de Vario an der leschter Course war e Bot, de Maxi krut leider en Disconnect a sëtzt lo mat 0 Punkte wéi gesot do. Do muss een dann herno mat Screenshots schaffen a seng Punkten halt rekonstruéieren. Also e kritt seng Punkten och ugerechent, do brauch keen ze fäerten. Mir wäerten do natierlech laang drun dokteren, fir dat alles zesummen ze rechnen, mee dat ass eben de Sënn vun dem Turnéier, dat jiddweree gläichgestallt ass. D'Lobbys ginn quasi opgerechent. Et wär natierlech méi schéi gewiescht, all Mënsch wär opgetaucht a mir hätte gläich Egalitéiten an de Lobbye gehat vun der Unzuel vu Spiller, mee vue dat och den een oder anert am Turnéier jo och elo entscheet huet, fir net matzespillen oder och elo wärend dem Turnéier net méi ka viru spillen, Ass et leider esou an d'Leit brauchen do net ze fäerten. Dat wat se virdru ragefuer sinn, kréie se vun de Punkten hier an och wat hire Bot dann déi lescht Course do gefuer huet, kréie se och. Mir gesinn elo hei eng Course Sonnflughafen. Do huet d'Jasmine elo momentan alles ferm ënner der Kontroll. E gutt Stéck virum Kiwibom, huelen ech un, dat hien awer do op 2 ass de Moment. Gesäit einfach erëm, d'Jasmine muss einfach elo hei, wat muss et ofzéien, seng Time Trials Zäitfuerlinnen an dat gesi mer ganz gutt, kann et och maachen. Eng zimlech roueg Streck de Moment, also et ass och vun Items-méisseg, bon elo hunn ech gesot, elo kënnt d'Bluescha natierlech, also dat ass erëm On point, eis Commentating, wéi dir gesitt, d'Spill lauschtert eis och no, mee et kann eng Blue kasséieren. An et ass mol net de Kiwibomb, et ass de Spotfire deen op 2 ass. Jo genau, Spotfire war an dem éischten FFR méi opgefall, lo war en méi roueg, mee kann sech hei och nach eng Kéier weisen an duerchsetzen. Hëlt sech natierlech hei och seng Punkte mat. An ieren ech mech oder ass de Vario guer net méi op der Streck? Ah war unsichtbar, ok. Jo da verschwënnt natierlech den Icon. Dat ass natierlech wann een e Boohoo huet. Wann s wierklech bedenks, Jasmin, et huet eng Blue Shell gefrees an et huet awer nach hei gudde Virsprong. Also et huet alles richteg gemeet an ech mengt misst déi Course hei awer elo nach heem fueren. Geet souguer nach d'Banann do zum Schluss hin. Ass awer keng Gefor fir de Spotfire an ech mengen de Killbomb bleift op der drëtter Positioun, huet nach e Boo do aktivéiert gehat, mee och e perfekt Fall vum Jasmin, eng Blue kënnen ënner Kontroll halen an et ass net ouni Grond momentan 8 Punkte virun deenen aner Fuerer an der Lobby hei. Genau, genau, also wierklech gutt gefuer vum Jasmin hei, kennt seng Strecke, kennt seng Ideallinnen, weess sech ze hëllefen. Und geht weiter. Déi Streck, déi mer ugeschwat hunn, déi bleift einfach am Slot hei dran. Ja, och Spotfire natierlech hei mat äh, enger Anti-Inside-Drifter-Pist. De Spotfire, mir kennen en och, en ass net grad bekannt fir dat en ëmmer een Goût huet vu Strecken, déi jiddwerengem gefalen huet, e ganz perséinleche Goût, mee och där Leit mussen et ginn. An en huet net ouni Grond och déi Strecke gewielt, wëll et seng Strecke sinn. Sou, lo ass hoffentlech hei grousse Kino ugesot, grouss Action op enger wonnerschéiner Streck fir déi meescht vun eis. Genau, hei ass déi meescht verfluchen se. Genau, hei ginn d'Kaarten enker nei gemëscht. Wien se net kennt, si ass säit der Gamecube derbäi. Op der Gamecube war se nach e bësse méi elle, well do sinn d'Items hin an hier geflunn. Hei ass et net grad sou schlëmm, mee si ass esou kuerz. Mer fuere 7 Ronnen, keng 3. Awer trotzdem, dir wäert gesinn, dat gëtt eng Party. D'Leit wäerten herno alleguer gemëscht sinn. Do fiert den éischte mam aachten an den aachte mam zwieleften. Dat gëtt witzeg. A mir si grad hei, d'Jasmine, et probéiert et einfach. Mäi Respekt hues de Jasmine fir hei ze fonnt op der Babypark-Streck. Also ech géif dat maachen. Ja, ass natierlech ganz geféierlech. Wann eng Blue Shell kënnt, ass se direkt do. Fiert scho souguer no hannerzeg quasi, fir dech ze kréien. Also dat gëtt witzeg. Muss mer mol kucken, ob eng kënnt. Oh, gutt gefuer hei. Mir hunn an der Zäit hu mer ëmmer hei de Geck gemeet, wann een éischten op Babypark geet, da kritt een eng Aart Diplom ëm ausgereecht. Net ouni Grond, also et ass eng Streck, déi et fiert een se Spaass gär, mee wann et awer ëm d'Wurscht geet, ëm Punkte geet, net jiddweree fiert se gär. Mee momentan, ech wëll d'Jasmine net elo schonn ze vill luewen, mee et gesäit ganz gutt fir et aus. Relativ schnell, also mir sinn hei relativ schnell duerch an d'Jasmine fiert souguer dem anere Feld, do kënnt d'Blue Shell, dat gëtt extrem spannend, keen Dodge, dat gëtt keen Dodge an et fiert souguer an d'Inside. Lo kënnt no de Spotfire ëm d'Kéier. Gëtt awer nach vum Blëtz geschoss, ok. Also lo gëtt ganz, also do wäert lo den Drock ganz grouss si beim Jasmin, hatt weess elo hei geet ëm alles. Ah do kënnt eng Red Shell, ok déi gëtt awer gedodged. Mee grousse Respekt Jasmin, also fir dat do ze fonnt hannen. Dat wor wierklech. Dat muss de hunn, dee Courage muss de hunn an Respekt vu menger Säit aus. Mee et ass awer méi enk ginn no där Blue Shell do. War et bëssen aus dem Konzept, hues de awer ugesi gehat an ech mengen et ass awer zefridden dat op Babypark och nach éischte ginn ass. Genau, wéi gesot rëm eng schéi Course, war schnell eriwwer, wéi gesot ass natierlech eng kuerz Streck, mee d'Jasmin ass sou gutt gefuer, dass mer nach e extrem schnellt Gameplay gesinn hunn. Do onglécklech Blue Shell huet awer net vill Awierkung gehat, well de Spotfire sech selwer aus der Course gehäit huet, andeems e an d'Bande eragefuer ass. Dee wollt do och d'Kéier cutten, Schwummless. Wat och am Time Trial de Fall ass, mee ähm, ja, muss een natierlech och kënnen, soss spillt ee mam Risiko, dass een halt wéi so Bon, ech wëll hei eppes just uschwätzen, ech hunn grad gesinn, et si Leit an der Lobby, déi gemengt hunn, eng Streck nach eng zweete Kéier ze wielen. Dat Ja, ass net dat ass erlaabt. natierlech en No-Go. Wann Dir do kënnt, Dir Dammen an Dir Hären, da gëtt minus 10 fir de betraffene Spiller. Mir haten et bis elo net den Owend, mee do schénge Leit, si se vläicht einfach elo schonn ofgehäert vum Turnéier, einfach um Punkt, wou se soen, no risk, no fun. Mir gi lo einfach hei carrément op nach eng Kéier op Babypark, well mer wëlle wëssen, ob d'Jasmine nach eng Kéier ka fonnt hunn. Esou, Wasserpark, eng Streck, déi dem Jasmine och, mengen ech perséinlech, ganz gutt läit. Dat ass eng Streck, déi et ëmmer och proposéiert huet an de Matcher, wou mer heiansdo d'Chance haten, mat him ze spillen. An mir gesi lo hei och, wisou et déi Streck sou gär huet, well och hei elo erëm. Jo, do hunn ech grad eppes geléiert. Wäert ech demnächst dann och man. No där Ramp do nach an den Drift ze goen, dee rosa gëtt, ass natierlech déi héchste Stuff, heescht de Boost ass am längsten an jo, wann een dat ni gesäit, weess een dat natierlech och net, wéi een dat mécht. An wat ass dat do? Ok, d'Jasmin weist hei wierklech wat et kann. Jo, et huet och déi Zäit, déi et elo einfach huet an et ass vläicht och elo just eng 7 Spiller Lobby, mee et fiert sech einfach esou e Virsprong elo eraus. Et fiert wierklech gutt, also. Wat am Time, et huet och eng laang Zäit hei de Country mat Landesrekord gehat op där Streck an ech mengen dat weist hei grad net mat mir an wéi dat einfach do op den zweetplazéierten do elo erausfiert. Jo dat ass wierklech Wahnsinn, also Respekt un déi Spillerin, fiert hei wonnerbar Strecken. Deen zweeten ass elo schonn an enger Positioun, deen zitt wierklech hei elo Schrumps och permanent, mee kënnt einfach net méi no vir grad. Dat mécht Jasmin, hëlt do quasi Cuts. An et fiert och esou enk d'Kéieren am Moment, datt do näischt ze maachen ass. Do ass Spotfire a Kiwibomb, déi just op 2, 3 elo grad en interne Battle hunn. Mee wann elo hei net nach 3 Red Shells kommen an 3 Blue Shells, dann gëtt et eng Victoire fir d'Jasmine. An bon, ech hunn et elo schonn ugeschwat, da kënnt se scho gläich hei geflunn. Mee et ass nach gudde Virsprong fir et. Jo, an definitiv, ech mengen Gameplay-technesch war dat wierklech Höchstleistung, och wann et elo op d'zweet Positioun fält a warscheinlech net méi op déi éischt kënnt, obwuel, elo gesi mer vläicht wat dee Shortcut do mécht, ok et geet elo net méi dofir, mee. Voilà, et spillt safe, et leet sech einfach déi zweet Plaz huelen ech och, et huet eng Blue giess gehat dee Moment, mee wat virdru gemeet huet, Besser maache kanns de effektiv guer net. Also. Jo, also wierklech schéi gefuer. Do gesäit een enker wéi wéi gutt d'Jasmin ass an deem Spill an ass natierlech och verdéngt do wou et haut spillt. Jo, Käfebock konnt op senger eegener Streck dann och d'Pole Position sécheren. Och da gutt gelaf fir hien. Duell géint de Spotfire gewonn effektiv an herno mam Jos. Mir haten eben och d'Chance, dat dat vun der Blue Shell do nach méi ausernee geholl ginn ass, wéi mer gemengt haten. Et ass do komplett aus dem Rhythmus komm an ech mengen een oder aner Schrumm huet de Spotfire an den dem dem Kiwi-Bomb och nach gehollef fir erëm iwwerhaapt do drun ze kommen. Well dat wat d'Jasmine eis do déi éischt zwou Laps gewisen huet, also besser kanns du déi Streck quasi net fueren. Genau. Sou, elo sinn ginn sech d'Leit lues a lues e bëssen eens. Do gesi mer zweemol Zuckersüßer Canyon a mir kommen op Neobasis City. Den Kiwibong, se deet mer esou leed, ëmmer wa mer en On-Stream hunn, en muss ëmmer sech mat där Streck do befaassen. Dat ass seng absolut Hate-Streck. Ähm, ja, dat reent natierlech e bësse Salt warscheinlech en Owend. Hoffe mer mol, dass d'Course net all ze schlecht fir hien elo leeft, mee ass natierlech fir Inside Drifter extrem mies. An dann och nach géint d'Yasmin, wat Top Niveau fiert. Dat gëtt interessant. Ja, hei natierlech mam Dodge. Krut dee geklaut vun engem Boohoo. Ech weess lo net, ween unsichtbar ginn ass. Déi zwee Roys sinn nach do, dat ass Spotfire an Kiwibong. Schéint ee vun de Waluigie gewiescht ze sinn. Ja, do op der leschter Plaz ass wahrscheinlech den... Äh, ech weess et lo net. Das Wario misst de Mister X sinn. Ech weess et och leider grad net. Mir hunn einfach de Problem grad als Spectateure, mir hunn hei Jasmin an einfach Karim fort, fir mir net vill Méiglechkeete gehat fir déi aner Leit hei kennenzeléieren. Mir wësse just ween de Kiwibomb an de Spotfire ass, och vun der Kamera den de Mister XI wësse mer och wéi en erausgesäit, mee all déi Waluigis hannendrun, et deet eis leed wa mer iech elo vläit domadder hei quasi degradéieren, mee wann der et hei nokuckt, et ass do schwéier aner Leit mol erauszefannen wee ween ass a fiert fort an da sinn déi meescht och schonn net méi on camera hannendrun, dat mer gesi wee iwwerhaapt dat hei fiert. Och hei erëm de Risk dee elo nach ka kommen ass erëm eng Blue Shell, mee fir de Rescht et ass perfekt gefuer. Also et kann een eben, et geet een dee Wee wéi hatt et elo mécht oder et ass ee wierklech um Punkt datt ee seet fiert ee just 2 an 3 an d'Lauen op déi Blue Shells, mee hatt huet einfach déi Experienz dat hei esou fortfuere kann. Huet mëttlerweil esou Virsprong, giff déi Blue, déi elo gläich wahrscheinlech wäert erëm kommen, wéi mer et kennen, nach iwwerliewen, menger Meenung no. Oh deen Dodge, ok deen hätt och kéinte vermeit ginn, do war d'Jasmin elo, oh ok dat ass lo onglécklech. An do sinn och 3 Kugelwillis um Feld. Ech weess net, ass dat de Spotfire hannert him oder direkt de Kiwibong? Dat ass de Kiwibong, ok. Et huet bëssen do elo taktesch vläit gespillt, wollt bëssen mol kucken wat Kiwibong mat kanns mir iwwerhaapt weisen op der Streck hei. Extrem passiv an defensiv elo gespillt. Hätt déi eng dat engt Item, déi eng Red Shell och scho kënnen dodgen, huet net gemeet. Geet awer duer fir déi éischte Plaz an ech schwätzen et leider mol, mee ech si hunn d'Gefill dat déi Blue Shells hei on on command, also op Uerder direkt hei geflu komme ja, fir. Däerfs net méi Blue Shell soen. Ja, ech soen elo näischt méi. Äh, ech schwätze lo iwwer de Boo oder ech schwätzen iwwer äh, de Blooper oder soss eppes, mee iwwer d'Thema Blue Shell äh, soen ech léiwer näischt méi. Do hunn ech kee gudden Timing de Moment. Mee du muss bedenken, trotz der Blue Shell och erëm hei, et huet et awer heem gefuer souzesoen. An awer och Respekt un de Kiwibom, mir hunn virdru gesot, et ass eng Streck déi net gär fiert, e kritt awer ee fir hei och op déi zweet Plaz ze fueren. Genau, an elo kënnt natierlech de Virdeel, eemol wéi d'éischt d'Haaptstreck krut a lo natierlech d'Liblingsstreck. D'Houls Autobahn ass mengen ech dem Kiwibong seng Favorite. Déi fiert en ëmmer relativ gär. En ass, en ass quasi den eenzegen am Land, dee déi Streck iwwerhaapt fiert. Ech mengen, dat geet scho raus. All aneren am Land huet wierklech déi Streck verflucht. Mir hunn awer och elo hei gesinn, de Mister XI, dee mat 0 Punkte erëm akomm ass, Ah, dat deen ass schued, ja. leider en Disconnect erëm hat. Mee keng Panik, mir wäerten déi Punkten alleguerten norechnen. Dat ass net Äre Problem, dat ass eise respektiv mäi Problem herno, fir warscheinlech muer de ganze Moien a Mëtten Är Punkten do nozerechnen. Ech freeë mech elo schonn drop. Ja, Jasmin natierlech mat engem gudde Start hei, déi sech direkt am Ufank déi Mënz do erobert, wat natierlech e Muss ass. Wéi gesot, kritt sou schnell wéi méiglech déi 10 Mënz zesummen, well dat ass natierlech e klenge Virdeel géigeniwwer vun all deenen aneren. An och am Time Trial wëll een natierlech sou schnell wéi méiglech 10 Mënz hunn, fir sou vill Speed wéi et nëmme geet rauszekréien. Ok, dat schéngt eng Dräier-Red gewiescht ze sinn, déi trëfft natierlech erëm haart. Konnt Ech mengen awer och ze wëssen, dat de Spotfire déi Streck hei och gäre fiert. Ja, Hei gëtt okay. elo ganz eklech. Oh, Okay, dat do, wien trëfft den, wien trëfft den? Oh, okay, keen. Ech hätt lo geduecht, okay, d'Jasmin gëtt hei vum der Red getraff, ass awer net de Fall gewiescht. Also ganz éierlech, wann de Spotfire déi Red net geschoss hätt, ech mengen d'Jasmin wär awer dru dra gefuer. Ech weess net, ob elo de Spotfire beim Jo, Ah. hien d'Jasmin bei sech wou aneschters do gesinn hat an dann Ja, dat kann natierlech och sinn. Schéint och sou gewiescht ze sinn. Okay, lo fält d'Jasmin natierlech heavy zréck. Spotfire kann hei och gutt fueren. Ass lo no vir komm. Maxi awer och. Oder Mister Xi. No de villen Disconnecten awer nach derbäi. Jasmin mat enger Green do lo quasi gutt probéiert an hat probéiert elo eng aner Taktik mol eng Kéier mengen ech, déi vläicht, vläicht lo seng Friichte wäert hei droen. Oh, do huet den Auto natierlech gedodged an do an d'Leitplank eran. Ja, dat sinn natierlech verbëtzte Red Shells. Dat ass natierlech schued. Mee et kann duerch ideal Linn fueren, sech op déi zweet Plaz kämpfen. Ech weess net, ass den eent unsichtbar oder wou ass deen drun? Dat ass de Mister C. Okay, deen ass lo fort. Also et ass momentan bei mir nach éischten. Ech weess grad net, huet do, oh, dat do ass gutt gespillt. Ja, déi Bomm ass natierlech och gutt komm. Hëlt natierlech do d'Frontpositioun komplett an an gewënnt dat Course. Also Spotfire huet déi Bomm do wierklech gefriess an e fält doduerch op déi drëtte Plaz. Lars ganz staark gefuer, Mister Mister XI och virdru virdru gesi gehat, deen och do matgehal huet. An ech soen déi ech bëssen iwwerrascht, e bëssen enttäuscht hat de Kiwibomb do elo iergsi net no vir komm ass op senger Ja, war Lieblingsstreck. natierlech schwiereg, ne? Dat ass natierlech eng eng cool laang Streck, wann s de do eemol getraff bass an du kënns net méi richteg zréck, well d'Leit backspammen. Ja, do waren och vill Banannen an enke Kéieren. Ech mengen Inside Drifter hunn domat och Problemer, dass se halt einfach net laanscht déi Bananne kënne kommen, fir eng kleng Kéier ze huelen. Ja, ass natierlech onglécklech gelaf. Trotzdem zweete Plaz, Gléckwonsch. An äh, domat si mer duerch mat den FFAen fir haut. Respekt och un d'Jasmin fir den mega krasse Gameplay. Ech mengen, dat ass d'Highlight vum Owend gewiescht, déi Strecken do ze fueren. A fir de Rescht ginn ech lo un dech, Ben, fir d'Schlusswierder. Voilà, fir d'Schlusswierder. Ech mengen, mir hunn elo 3 Ronnen hei laang, 24 Courssen insgesamt gesinn. Op dëser Plaz natierlech grousse Merci gesot un déi 6 Leit, déi d'Räim haut gehost hu fir insgesamt 120 Spiller. Dat sinn eis 6 Leit, déi ech eng Kéier oplëschten, Dat ass de Kiwibom, dat ass de Joselatzki, dat ass Marionetta, Kakpu, Sam an Jasmin. Dann eng Kéier ganz, ganz grousse Merci un eis 3 Streamers haut, déi mer wierklech iech et dann hei erméiglechen, dräimol eng Variatioun ze hunn. Am éischten Tour hate mer den Ziggen 03, am zweeten Tour de Sam a lo d'Jasmine, wat mer ebe gesot, wéi mer et gesot hunn, gesi gehat hunn. Wéi gesot, dofir och e grousse Merci, fir dat och esou kuerzfristeg bei deem engen oder aneren nach un d'Goen ze kréien. Mir waren do mat technesche Problemer elo vill gehäit. Dann ass awer och de Punkt, Eric, fir ze soe Merci un eis Supporters hei. Op der enger Plaz hu mer Endgame TV, déi et eis erlaabt hunn, och de flotten Trailer ze benotzen an de Pausen, Genau. eis do d'Rechter ginn hunn. Mir hunn d'Luxembourg Esports Federation, déi eis hei och ënnerstëtzt huet. Dir hutt de Logo an de Pausen och gesinn an och hei während de Coursen op der Säit. An dann zu gudder Lescht eise Partner, deen eis jo ëmmer och an de diversen aner Turnéier schonn ënnerstëtzt huet, A Giveaways, jo, a genau. Giveaways ëmmer hëlleft. Et ass, wéi gesot, denken ech awer, fir en éischte Qualifier ganz agreabel ofgelaf. Lo kënnt déi schéi Saach fir mech a fir eis generell hei, fir déi Punkten nach zesummen ze rechnen. Ech hoffen awer, dir als Spectateur elo an dësem Owend hei hat grousse Spaass un deem Ganzen. Ech menge mir gesinn eis dann den 8 Mee spéitstens erëm zréck. Genau, do hu mer dann den zweete Qualifier, wou natierlech d'Leit sech erëm kënne reegelméisseg umellen. Also wéi gesot, wee lo. den Interesse krut duerch déi hei éischt Editioun fir matzemaachen an sech nach ëmmer e Spot an der Nationalekipp ze sécheren, dee kann natierlech dann nach ëmmer matmaachen. Informatiounen ginn et weiterhin op Facebook dann ënnert Team Lëtzebuerg oder halt einfach direkt op den Discord joinen. Wéi gesot, mir gesinn eis dann den 8 Mee zréck mat neiem Gameplay. An mol kucken ween dann sech do Punkten saven kann. Ech soen dann och an dëser Stell Merci un all déi déi nogekuckt hunn. Jo mir waren elo net sou aktiv mam Chat ënnerwee, mee wéi gesot dat war elo alles e bëssen schwiereg. Also wéi gesot trotzdem Merci fir d'Ënnerstëtzung alleguer déi léif Wierder déi mer am Chat hunn. An da wënschen ech Äerch alleguer nach e schéinen Owend an ech hoffen Äerch huet dat hei sou gefall. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis dann. Ciao ciao.